Africa, you Baba Masama, Memagate Boy, Sandama Mulinga, Abataku to me, Kaya, Kaya Population, Roma City, Titi Mutama, Kaya is Baba Masama, Seven Sandama Mulinga, Abataku to me, oh, you said the love, you said the Muchibata. Belesheta muchibanda banda Sami wakashula David Munga tumabane nambala Ufake Ufimina vita Isalela Isalela muchibanda banda Belesheta muchibanda banda Sami wakashula David Munga tumabane nambala Ufake Ufimina vita Isalela muchibanda banda Belesheta muchibanda banda Sami wakashula David Munga tumabane nambala Ufake Ufimina vita Isalela muchibanda banda Belesheta muchibanda banda Sami wakashula David Munga tumabane nambala Ufake Ufimina vita Babuka, Shilo Babuka, Kujibana Lukuna Bani, Sami Babuka, Sabani Babuka, Shilo Babuka, Kujibana Lukuna Bani, Sabuane, Sabani Babuka, Shilo Babuka, Kujibana Lukuna Bani, Sabuane, Sabani Babuka, Kujibana Lukuna Bani, Sami Babuka. Babuka, Shila Babuka, Ujibeka Lukuna Bani, Tamala Ujibazabala, Sabani Babuka, Shila Babuka, Ujibeka Lukuna Bani, Sabani Babuka, Sabani Babuka, Ujibeka Lukuna Bani, Sabani Babuka, Ujibeka Lukuna Bani, Sabani Babuka, Shilo Babuka, Ujibanga Lukuna Bani, Tamala Ujibazabala, Sabani Babuka, Shilo Babuka, Ujibanga Lukuna Bani, Sabani Babuka, Sabani Babuka, Ujibanga Lukuna Bani, Sabani Babuka, Sabani Babuka.
joie. kabisa elenge ezali bokasi na biso. Look at you, look at my name. Makoko makasi mpona loboko mokonzi. Mojindemo, Toronto, évangile de Satan ou enseignement de Satan. Na tongo oyo tokokambatanila kisi oyo ezoloba sango oyo ezali yangali ya shetani. Évangile de Satan ou enseignement de Satan. Lilakisi to sango oyo ezali ya shetani. Genèse chapitre 3 du premier verset jusqu'au 6e. Mokana ebandeli mokapo ya misato molongo moko kino na molongo motoba. Banji kubalwa rapidement. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Oui. Il dit à la femme, Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? oui. La femme répondit au serpent, Oui. nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Oui. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Oui. Dieu a dit, Dieu a dit, vous n'en mangerez point vous n'en mangerez point. et vous n'y toucherez point, Vous n'y toucherez point. de peur que vous ne mouriez. De peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme, Le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Dieu a menti, vous ne mourriez point. Mais Dieu sait que Dieu sait que, le jour où vous en mangerez, oui, vos yeux s'ouvriront oui, et que vous serez comme Dieu, oui, connaissant le bien et le mal. c'est ça. La femme dit que l'arbre était bon à manger Quand la femme vit que l'arbre était bon pour manger, et agréable à la vue agréable à la vie, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence, oui, elle prit de son fruit oui, et en mangea. la femme s'est décidée de prendre le fruit pour manger. Elle en donna aussi à son mari, Oui, qui était auprès d'elle, Oui. et il en mangea. c'est ça. Na kati ya banyama nyonso oyo Nzambe asalaki, nyoka azalaki nyama moko elekaki na mayele ya kokosa. Atunaki mwasi ya solo, Nzambe apesi ete kolia mbuma ya banzete ya bilanga te. Mwasi azongisi, tokoki kolia mbuma ya banzete nyonso ya elanga. Kasi mpona nzete oyo ezali na katikati ya elanga, Nzambe alobaki, kolia mbuma na yango te. Mosimba yango pete, soki te bokokufa. Nyoka alobi, lokuta, bokokufa te. Nzambe alobaki bongo mpo ayebi ete mokolo bokolia yango, miso na bino ekofungwama. Bokongoma lokola banzambe, mpe bokozwa mayele ya koyeba makambo ya malamu na ya mabe. Mwasi amoni ete nzete yango ezali na mbuma ya elengi, mpona kolia mpe kitoko na kotala. Pe yango ezali malamu mpona kopesa mayele, yango wana akamati mbuma moko mpe alie. Apesi mpe mobali na ye, bongo ye alie yango. Nyoka wakata manyama yose akafuka Yehova Nzambi bujumu. Nyoka wakabonga mukajine. Nzambi wakambale kalujima muma amichi yose ni mubujimi ani. Mukaji wakambile yokane. Tuli mwakuja muma amichi yose ni mubujimi. Kaji mama mwitu ni mungachi mubujimi. Nzambi wakambale kanu waji, kanu walengi, wakanu ufu. Nyoka wakambile mukajine. Kanu ene mufa kulelena. Waluba Nzambi ulimumanyene. Ano ajaba mumao meso ne abululuke nenu ikala bonzambi nenu mene malumimpe ne malumabi akamona mukaji au akamona mukaji ne mucha udimwimpe wakuja ne udimwimpe kumesu ne mwakuwa muntu lungani yeye wakama tekimuma wakaji wakesho muma wende kabiji yeye wakaja. Amen. Un célibataire. Kavani moka jito. Tarinyonyi ni nyama. Muluma yonso vani moka jer. Hakumusha muntu. Zambiri wameni kambi mpo ba muluma shala nkaye. Il n'est pas bon que l'homme reste seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Bon, muntu kale mufana nganene. Moto ako kanana qui
e kwangata muntu kuladika ndazimutolalisi kwangata lubale ni musunya ba muntu azu akati mbandi pe mosuni muntu omuntu muluma moto wana mobali ke kwenze nenda mukashi nde asali na ngomwasi hadi mukashi bika kutulu sutuki mwasi na mpo rome ne musunya kumisunya ya alobi oza mosunya misuni na mufuba kumifuba ya mokuwa ya mikuwa na ngai bamubikele ne mukashi babenga ye mwasi motanchi ruamba muikele ni Eve na ngonga mokewa na babenga ye Eva nkwame ne mulero bonso bali ne mo ewa elakisi moboti ya bayebanso basana Zambi lolo kufila mukeshi nzamba ekopia mobeko koma enseignement wa Zambi lokwa lilakisi ya nzambe bokuteka bantu bakafuke asonimage pona kocha bato yake lina elili bokutumikila mukenshi wenda bato sa mobeko mwaye Zambi wakabambila na nzambe alobaki na bango michi yonsi ni mufuka mubirime banzete nyonso na kelika tinela nodiba isangana bokuti yango ngadi munu hesha ibu byakurya bye na pesi yango bileye pa na bino nyama ya muchisuku byakudya banyama obazali na zamba mishiba ya mumai bambisi na mai nyonyi ya mulu bandeke likolo ngadi munu hesha yi na pesi bino kadi muchuwa munka chimo bujimi kasi nzete welo na mikatikati nelanga kanwena mwakudya to bokoki kolia yango ditu kudinode muchawu bokolo bokolia nzete wana nudinufwa bokowa muchewu nzete wana mwakushungula mali mimpa ni mali mabi eza ya bososola makambo mabebe muchewu dinufu munda mwawu nzete eza na liwa kati na yango kanose bokudya mamumato nalobi bomeka te kolia bambuma neni bawose soki bomeki dibe ninode muchawu mokolo bokolia nzete wana nudinufa complètement nde bokokufa na mbala moko chidi nzambi wambachi enseignement o nzambe azopesa eza nde lilakisi ikala munteleja umvu chini mama yoka ngai oyoka ona chidi nzambi wachini longesha o nzambe azopesa eza ulongesha bantu bakumpala bakatega ihabula azopia lilakisi na bato ya liboso oyo bakwenda bukomu dieu po batambola lokwa ye kala bafanangana ni nzambi bakokana na nzambe bikala séparé de péché bakabwana na lisumu bakala batahuluka po bazala kokabwana bakalenga muche benji péché soki basimi nzete ntango péché c'est la transgression de la loi lisumu eza kokatisa mobeko kusambuka mukenji kokatisa mobeko bantu obu bashadi bato wana batikali tuvonerera wa kulongesha tozalaki na mbeba ya kopia lilakisi nanshimema mvonerera ata papa azalaki tuvo na mbeba. tuambeni bantu badi badila mu adamu ndia badila mu frère généraux tozalaki koloba ete adamu pe ewa bazalaki kolia na kati ya bolongi na to zambi vomwesha adamu nevo mujimu te nzambe apesaki adamu pe ewa mosala yema nokubateka habulaba asili kocha bango na mabele zambi wayikwenza mubanza nzambe ake kosala bango lokwa chidi bubenze izino chidi muntu wenza bakufuka mwele ditanda byakwenza ngasikwenze miela esika moto akoki kokela bakongo to akoki kosala bapau mpona kosala zambi wenje lukas nzambe nde asali kongo kwenza mwele aye kosala mopanga kuya mubudima mukosa muchi akenelanga wana kati nzete kusonga ni nsesu ye moko asebisi kwenza mulabi asali ya kombele lukas kuela mu mulabi azwi kongo akangisi kuhesha adamu ni wikala wihila bulaba apesi adamu ete ayeba na kolona na mudi kuhesha wewe mosala na pesi kuna ude mu frère généraux to yo kolia te na lolenge ya ponga na sali wihila tumbele wihila ngundei yeba na kolona nguba oyo na pe masala bwa yimwana mahoko amabilenga po eyeba na kobota malamu wihila bimumebi oyeba na kolona pe wihila chomba wihila matala olona masangu olona biloko nyonso uheta kala uja ozala na kolia zambi omuheshi nzamba pesi chivoi mwakwenza oya kokekosa bayeko mwana mwakale uja po ayeba na kolia zambi kena nzoba to nzambe kibaka asoba tutubikala nzabo bene milimu ya byanza talatina ni toloba nzambe udi mufuka mulimu wa byanza nzambi wasala mosala maboko nzambe muhesha adamu nefo mulimu wa byanza apesi adamu pe ewa mosala bwakikani musomba chana po afanda pamba te bava bakwata mulimu okuli adamu bazaye kosala mosala ngwe pa adamu chaque jour mokolo nyonso chaque matin tongo nyonso havoyubika voeza mulimu ntango azaye kolamuka pe azaye kosala mosala ngwe kadidi kwa budituku mokolo mosusu kudi muntu kampanda moto moko boye muntu emumuka mujulu alongwe na bipai likolo mwihata mujulu babengana na likolo balu wakashinga bwakwangata ngwasa wanzani po alulaki kozwa ngwende na nzambe uvani 5 décision azalaki na mokano nindo kunilongesha 5 décision indeye kolakisa bino mikano mitano munda mwa décision ivoye mwangatayi na kati ya mikano oyo uliwambe ni musokushala bunzambi alobi nayi kotika alokwa uvoke bakwangata ngwasa wanzani aliyayi kozwa ngwende na nzambe na kunzambi kumona bubi munda mwendeye nde nzambe amoni lisuma kati na ye kikumwihatabu abengani ye kuheke ihabulaba akiti na mokili kibulaba butuli basombe nde mabele tovandi muntu odine denda satan moto wana komona satan diable est satan zabolo shetani babambikele lucifer bazaye kobenga ye lucifer c'est la lumière lucifer eza pole muntu awu moto wana wakahweka habulaba akitaki na mokili udulo mubudi
mujimi wamanye nyama yonso nyama kayundi mwamema kwa angata wamema kwa senenda mujimu. Satan est esprit. Satan est esprit. Kabine ba moma nato wabidi na wanyuma il est invisible ya mwima na kwa moma nato kadi ko muso kwa paraître ko Eva ni Adam mwikale ni mubidi wakati ba mubidi wa chintu ba koma na kwa wesa mujimu enda ba ko transmettre message. Il voulait donner son enseignement. Au fond que ba ko fait l'enseignement ba dibe dire fait l'enseignement wenda udu ke ba ni muntu ba ko senenda mujimu la kwa di ulwa udu bwele munyoka nyoka kavoko ka difu hanshito nyoka kavo wenda uko ka difu hanshito uvo wenda bumuri nyama miko bayenda kadiba di bamene wakatamba nyama yonso budimu tiye kabwela munda mwa nyoka bumu pa satana mudimuka wake minyama voka bini mudimuka mkedi mvoba mene faites attention au risque de Satan. Oui, kala mudimuka kubudimu ba nyoka kiye kubwela munda mwa nyokeo munda mwa nyokeo kubembele evo mwa bovoi udu fika sana mama musomba udu mwebeshene bushu wanzambi muno wambila chini solo nzambalo bina bino nini mwambe nikanuni makode michamburi meya alobi bokole abanzete nyonso zakatinelanga wa muka jidu itaba mwasi andimi wakachina muluma abanga ki mobali bane muluma na kebe dans discussion ete mobali akoluka kowela na maloba na ngebo ku du côté faible na luka mopanzi weza undi muntu ni mukala très faible moto oza botau ki muka shikumwambilene nde mwasi alobi na zambi enseignement ou zambi toshenye ya lilakisi onzamba pesi biso yango michi yonso ni mubidi minu mwakudia banzete nyonso zanelanga tokolia nudi mwakudia nyama nudi mwakudia nyunyi bokolia banyama pe bandeke na nudi mwakudia misha ya mama bokolia bambisi na mayi nudi mwakudia michi yonso tokolia banzete nyonso kadi munkachi mwabudi mimomo na katikati nelanga mudi muchi udi mom nzete zali zambi muto wambilene nzambalo bina biso nenu badia soki toliango nunufu tokowa ki mwambila kunzambi ni mwambila nyokeuni mubudi mudi muchi wa moyi zambi muto wambile nenu badia nini moyi songa jaki mwambili yarito elenge mwasi wana alobite na zabolo nyoka wana ete nzamba alobite nzete weza na katikati nelanga ezali na bomo isoki boliango bokozana bomo kimu mwambile nene bada mucheo wa moyi nuni kala ni moyi ye alobi na nyoka wana teke soki bolie nzete wana bokozana bomo ipweza udumu lesha ni mucho walufu alakisi ye ka nzeta pindi yasana kadi mwandamona siko akomi kopesa ye eyani nzambi mwena mashimi nzamba moto alokuta ce n'est pas la vérité eza bosolo te nene badia soki bolie kanuni nu photo bokokufa te c'est pire du mensonge eza lokuta pe nzambi mumanyene nzamba yebi nene badia soki bolie meso de boluluka miso kofungwama nunu manya malu mimpo ni malu mabi bokoyeba makambo malamu pe makambo mabe pindi kansenyama wa Satan yokali la kisa shetani wakule ni Eva azolo bana Eva wa mwambidi ewa lobina mudi nzambi mbalongeshi lolenge nzamba pe uduku ni mani dilongeshati abaloli la kisa yango wambile Eva ne alobina nzambi mwena mashimi nzamba muto alokuta nzambi mumanyene nzamba yebi nene badia mumuma soki bali bole kanu nu photo bokokufa kanu mumanya nene badia udi wamba kanu nu photo chidi nzambi uchina nchani nudinu shala buye nzambe ayebi ete soki bolie bambuma wana bokokufa te kasi nzamba zobanga ete soki bolie yango bokokoma lokwa ye Biblia nje wambane nzoka biblia solo hakamumfu Eva dilongesha da Satan tango ewa yoka kili la kisi ya shetani jakalenga muchuma wenda simba ki motema mwaye jakamukudumuishi ebongo lisake ekwanga te decision nde azu ekateli mwambili Satan lokwa shetani lokwa kukoma disha da nzambi nyima apesi mokongo na la kisi ya nzambe kwanga te disha diadi asuli la kisi ya sika hamunyini muchuba mwimpa tango amoni nzete ya kitoko selon la explication wa Satan landisa mama loba ya shetani nzambi mwambili nende bade nunufwa nzamba lobi soki bolie Satan wambane shetani kanu nunufwa to bokokufa te hamunyine tango amoni chez Satan wamba c'est la vérité oh shetani lobi ya bosolo Dieu nous a menti nzamba kosibi Dieu c'est un menteur nzamba moto lokuta pindi Eva udu wanga ta décision sika ewa su ekateli udu tule chumuma abuki mbuma udu banga kudi mpe abandi kolia kumpala kwa Satan liboso ya shetani sana wimba musamba mene kwa jiki shetani azoyemba nzembo alobi esili mission accomplie etindia na nge koki
wajiki esili wankuku idimem agumba melinga wahanyi makuku ilanza azangi lolenga wita bidilonga sheda anzimili la wabe makata bilonga sheda nza aboy kontimali la kisantambe nindonga shilonga shene trofole na kolpesa li la kisio na biteni balaka yivanga nende hesha mudi ishe ndeti na ina lobi na kokomisa lite nindonga sha trofole aujourd'hui na kotangisa biteni misa la kuma hajimudia ye watimu shikita chumato washa ni chuo cha chumuma tango ye ale asilisi mbuma ngote atiki ndambu na yango diba didimudieji estango ewalie bako etutele shai bande koboyoka efe kimudu mwana butaka to ewa amimona kibolumbu te diba didimudieji tango ali akimu efe kimudu mwana butaka to ewa amimoni bolumbu te wadi kumpala nye o ali liboso sayi kadi kimudu mwana ndi butaka to kasi amiso solite asa bolumbu eske mwana omeshi munzo bakumva chini ngambaji motune zali mwana to motama yena zali azoka ona soloba hadi satana mudia edi efa ude chumuma eliaki ewa mbuma kimudu mwana ni udubutaka to amimona kite asa bolumbu washa ni chito yanachi atikali na ndambo akena yango animufo yam kaka nenga zalaki uduhesha muluma wenda apesi mobali na ye uvo nzambi mwamba ne o nzamba lobaki na ye faisons l'homme à notre image to sala moto ne lilingi na biso selon notre ressemblance moto akokana na biso et qu'il domine la terre pe akonza na mabele ikale ndibuko kesh aza na bokonzi amana makwere nye aiba na kokonza udincho bakushala comme gouverneur yenda kozala kalaka uvo ressemblance wa nzambi dikuoko o akazali kokokana na nzamba sa ngani uvo ressemblance wa nzambi yichimo mfoto ngani uvo mufana nzambi muluma kidi mufana nzambi mobali na kokani na nzamba mukajikena ressemblance wa nzambi to nalobi mwasi aza elilingi ya nzambe te mukajude ressemblance wa muluma mwasi aza nde elilingi ya mobali ndubala lo muluma aza musunya wa muluma musunya mobali mutu wa mukaji muluma mutu ya mobali ezemo ya mwasi wapesha kale consommer po lisumu ezala kosukama ufo mwindile mwena bwala esengaki kolo ufo likambo mwindile mwena bwala aselaki kolo likambo waluma hadi musomba po mobali tango bambele chuma bamuhesha basimbuma bapesi kimwele lukongo to atuni te wambele chuma kwela mukana asimbuma bari bamene no muluma uja kushika balobi kaka tango mobali umina ameli bari mwana ntuli butaka bamimoni toza bolumbu peleshe complication wa sana yoka mbulunga Dieu c'est un Dieu très compliqué nzamba za nzamba mbulunga na difficile à comprendre makasi pona kososo Dieu badi hadi mukajeu tango mwasi amen amen we loba amen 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 Dieu badi hadi mukajeu tango mwasi alembuma kimba di mwana tuli butaka to bamimoni te toza bolumbu kadi hadi uhesha ni muluma tango apesi kaka mobali muluma ngatani chumuma uja mobali asimbuma lie mpala wa nzambi elilingi ambassadeur wa nzambi elongi na representant wa nzambi motali sina nzambe nya wanyitabi ye antimi wanyanyi buloba abebisi mokili bako tuniri bangumvanya bilonga chasunga senyama oezandeli lakisi ndimo kwenda ni mukandeo nakotama wana tuko mokano ndimo kwenda ni meko to nakobeta pena misusu kwena mokomberile 1 Timothée chapitre 2 verset 14 mulunda wa bantogesha mwaba kwena mokomberile 1 Timothée 2:14 Timothée ya mbomoka po ya mibale molongwa zomi na minei Adam n'a pas été séduit. Adam n'a pas été séduit. Mais la femme séduite La femme séduite s'est rendue coupable de transgression. S'est rendue coupable de transgression de la loi. Pe moto bakosanki ezali Adam te. Oui. Kasi ezali nde mwasi. Oui. Bongo ezali ye moto ya liboso abukaki mobeko ya Nzambe. Ne Adam akakate yibwa. Adam kimba muteye yoto. Kadimuka jaka mana ikute yibwa. Wakade chumu. Wakaona mububi. Oui. Kanene makututa kuluka shukita ba amen. okobeta maboko te ontimi amen Ndindo ngashalelo lentement sûrement. lelo na opesa lilakisi malele On télécharge enseignement lelo. yoka lilakisi o lelo Waimo kukwachila muluma kudinganya. Bali mumanyi moyo wa muluma kuduromokashi. akendaki pona koluka pe mobali Mumanyi ni muluma di très faible devant sa femme. ayebi ete mobali azali botawu liboso Montu muluma di très faible. mobali abotawu Ha mukwata mukashi. tango bakanyi mwasi Ududu shinda. akokweya Lumendi di shinda dia Ahaba mukela mwa Israel. Bakamuri shindisha kuri Isabel mukashanda.
kokwea Ahab mokonzi ya Israel mwasi na inde mutakwe Isaki ye ndini mudionga shiri tobula anu mundondo lokasi lumandi lishendira haba mukala wa Israel boyebi kokwea Ahab mokonzi ya Israel mudi shinda a cause wa Isabel mukajenda akwaya kipona tina ya Isabel mwasi na ye lumandi lishendira Samson boyebi kokwea ya Samson mudi shinda a cause wa Delila mukajenda akwaya kina tina ya Delila mwasi na ba ye faiblesse wa muluma pona botawu ya mobali devant sa femme liboso ya mwasi na ye Paul Paul du funda Timothée Timothée bakabisha responsable wa kilizo benefeso akomela ki Timothée obatikela ki moko uri mwambileni mukaji muluma kakate yibwa alobi mobali akoya mukaji wakate yibwa akadishinda mubobi mwasi nde bachela ke motambo pa akoya malgré ça atabongo boss wakadishinda bango nyoso bakoya muluma kavuma ngudi to mobali akoke kolete buya muso kujidila nzani soki alinga ko kavo uja to alinga bomu di kolete mwita badi badi mukaji lokwanze maki mobali wadishindi akwei pindi bomu na kudi mana turubutaka basiri ko mimona bolumbu badi mwa turubutaka ba mimoni to zabo zambi ki mubi hatato nzamba bengani bango nka yabo banyem bango moko bakimi kasokoma mwisho mamichi bage ko bata mana seba ekusokoma babata zambi tole makasa mubudimi nzamba kitisi makoloni uduweledi abeleli Adamu udigwe osepa ikani nakumva didieba alibina yoki mongongo mwa nakusokoma na batami balbo ndibutaka kona za mutaka zambi di mukonkane nzamba tuni wako kwambile ndibutaka ngani nani alobina za mutakala wako mana kuida mama muchene mukandikani olembu manzete na pekisa kiyo hey hey mukaji wakumpesha mwasi opesa kingai wakumpa chumuma ngako dia apenga mbuma na li mukaji ambako mwasi loba nyoka wakunshima nyoka kosinga pindi mukaji udisha kuitabene mwasi ay kontima enseignement wa satana ila kisa shetani uvadishima akilo kuta mwene vérité Kolo bosono. udizambi wachendela ezanzamba c'est Dieu qui dit la vérité zambena solo baboso zambi ki mwene bulelela yenne kolo Dieu boso n'a jamais menti akosana il nuta est immuable zamba ko un Dieu qui ne change jamais zambo abongwa na mudiyamu Lolenga za- ki mudiyi Nenenga za- zambi kai mokudimuka zambo abongwa chilo buchamakanga Elomena et muna. le lion Et le lion. le Dieu très haut Zamba liko- zambi wakweyemena Zamba koliki. zambi wakashidi Zamba seko. wakendeni samsu wakendeni abalahama watambola kina wana aloma wakendeni abalama watela wanaudi watambola kina Abraham ya tena wakendeni abalahama watambola kina Abraham wakanga tabala mulo bena kazada aswaki Abraham na ula mumesopotamie babylone mu découvrir après leko sosola na sima chumvo mumvwa ona yoka ki chivwa mafi ezaki lokuta akadi ungoni chivwa mafia tango komo sosola ezaki lokuta ukadi mudishinda asa koyi tinzambi kwambile nyokana bezamba lobina bumu nyoka wakweza bwalwebu lokolo sali likabo wewa yo ndishange mushindo momokufuka na kobongola lolenge na kelaki udibanga kukwaka difudie bahanshi yokobanda kobenda libumu na se kutwalisha kulelu huta mokola lelo al maître du ciel kaka mokola le créateur mokeli wambani diyari alobi lobango nyoko kudumuka nyoka bongwani myosefu hambiri bituka makunza weza mabamba soka hapedienda mabamba somba hambiri henda babawe matini kolona ye ule akomi molai uruko kadifude bahashi akobenda pe libumu na wanga se taforma mukwa asilo lenge mosusu zambiri mwambilene nzamba lobi na ye kutwalisha lelu kobanda lelo ududu nuluhishi yoko liaka putulu lobulaba ya mabele uduambile mulumane alobi na mobali we mwakuitabirira mukajebe yo loko ntimili wele shubulaba mulau opesi elakeli mabe na nini deni lwanga hampala okolia na motoki na mbunzu mudimu kafu mumuheshakala bokwenzei pindi badibele mudimu wa mulau mosala bapesaki uta kalasala kasi balakeli mosala ngo mabe ni udeni lwanga hampala okolia na motoki na mbunzu shansi vana yashiminyiwe ngala ozalaki na yango eli bulaba budi kumeshele nyachi songa mabele kobotisela yo bulaba budi kumeneshele meba mabele kobotisela ni nsende ukale mwene lutatuwe okozala moto ni apasi ukale mwenda kanyi wewe okozala moto apasi wewe iyo udi bulaba oza mabele udi hingana kubulaba okosonga na udi mabele difukanyida bulaba oza ni putulu ushali difukanyida bulaba okosonga na udi wambila putulu nyokane alobi na nyoka difukanyida odi putulu yangoyo kichoba chakuti nde yayo akolia kari mwana satana odi anu mundu ndomoni shetani azoliaka ka moto mundu muitabedida nyoka lokola ontimili loba nyoka akudi aumenye wewe ali ayo koyeba baumenye malo wa bulaba po oyeba makambo mokili pindi wambila mongolumba mukashine ayekoloba na mwasi ni udele ni dinyenga yo kobota na kominyonga mulume ni kale ni bukoka shikumutokweba wewe mobali akozala na bokonzi likolo na yo parité ukadi mufwa bokokani esi ekufa ekalite bokokani nzambi wakamushibeya nzambe asa kweyisa depuis Eden
depuis Eden Zambi wa mujulu wakashibeya parite wakambana parite kina kukabidito muluma ikale nibukoke shikumuto kwa mukaji kwambila mukaji ne muchima weba wewe matukoswa mboyu wewe ni ukale kudu muluma wewe kari mana mukaji matukoswa na jamili adide uruke banu subi akwasi akoluka banda kwa kotonga dinga bene mukaji na shema kale miliarde muchimo ndo uruke banu subi uruke banganyi muluma wenda yeka imuluma kadi mfulango dinaye chirichuma ngenchinyi chamu cha woro chima ngenchinyi nchinyi chamu cha woro chirichuma nke mufi wa mukaji uruke banganya kibala kaidi mwana bakaji basenga muchelewa ndike bamuluma ndike muluma ni makushala karanta kwena sela mukaji na sela ngala muri kombasha tena preseto kadi mukaji yeye a 30 ans mudi mwana retara craft uruke bana muluma kinye yoto Zambi nde omoni mwasi ataza na biyaka ya bambongo akoluka kaka mobali pona nini pomo nini ngamba unondo shomure retard ikalo ndo lokasoloka sa muluma na mukaji na shema kale bili mukale ni miliari ya dollars mwasi ataza na biyaka mbongo uruke bana muluma akoluka kaka mobali mukaji ye mukumeja 40 ans mwasi soka koksimbula tukumine uruma ndimo kufa Nzambe mumbe mundi chimanto towani muntu mbishi akoloba na ko kufa lokwa Nzamba boyinga boninga na simo to bishi langa neni muluma akekeseni na mobali amen we amen amba koko amen wa bia amen chimumva mumwamba biento amen David ni Satana umva Nzambe wakula wambana tango shetani ayoki Nzamba solo baboy ngandi biedi byonsumula na pesi elakeli na bilevi ngedi bulaba kwela bantu bosubiti byosumula na pesi elakeli na biloko nyonso pe na pesi na moto Satana wasangi shetani asepeli wambi Nzambe ni sunuka alobi Nzambe sili kidi bidi mudio to proclamer de desasia ndetango amibenga ki Nzambe atango kiya kudi Nzambe ochikondo echi nde amisali Nzamba tango kwambila Nzambe ni ribenga ndako alobi Nzambe soko koboya kikushale ni memizo nde atigali na loboko habitu byose echama nikolo na nyonso kubange ni ansenya wenda abanina lilakisina wenda ulonga shabantu azopesa na bantu wabangi ni ansenya abandina lilakisina ansenya mbanga nenda mu Ancien Testament lilakisa banyango na kondima ya kale to ni mu Nouveau Testament kino na bolonga ni ya singa chako mana mukanda to nakosirisa mokanda ni sobola ku bintu bikesa nakobenda be biloko ni kumvuisha bo kumvo we nasosolisa yo po oyoka ndi ndonga sha 3 volets nakotangisa na biteni chako kwambe ne mfole wa kumpala to we ne udistingue we ngana koloba na yote wezali tena liboso yo bali ba we uri mwene meshi poza moto na chako kwambe ngachikisha vole wa kumpala ngai mumubidi to nakoloba na yo pe tena sirisi etena anu wewe udécouvrir ne umu kum premier volet wa yimu deuxième volet akotene tena mibale kwena makamba amena ba chinganya amen tangela muri Satani we inspire bantu bahabulaba tala nenge shetani apesi mayele mayena batomoki udi wambila bahabulaba na asolo bana batomokili kana mwana wa Adam kan mwana Adamu meme kidi mwimi chisha Adam mumlele shimwana ngande na kumbisi Adamu pena pesi ye mwana malo anga shadi bula bayibushim malaki za mokili mobibi bali bamba ni kana mwana wa nyoka balobi Kaye azali mwana na nyoka Kaina amen amen kana mwana wa nyoka Kaina aza mwana nyoka kari tumfu Bible ruamba chi kasi toyoka Biblia esolo banini Genèse 4:1 Adam connut Ève sa femme. to ekujila kimpalo kasokasoto Adam connut Ève sa femme. Elle conçut et enfanta Caïn. Et elle dit, Ève dit, j'ai acquis un homme de par l'Éternel. J'ai acquis un homme de la part de l'Éternel. Adamu na mwasi na ye Eva babotaki mwana mobali. Bongo Eva pesaki ye kombo Kayin. Oui. Pamba te alobi naboti mwana na lisalisi ya Yawe. Oui. Adamu wakamanyangana ni Eva mukajende. Ne yeye wakimita jifu. Wakalela kana. Wakalela mwana ndo wabelu makana mwana wabuta. Wakambane. Eva wakambane. Ngakanga te muntu kuji Yehowa. Nete clair. Biumfu ikanyi kubiumfu ik. Yokani. Karibu wakana mwana wa nyoka. Pona Kaina mwana nyoka. Udi mulonga shanganyi. Wa pesi ila. Ndinge bejeni udi ulonga shanganyi.
Satan. Shetani. Inspiration satanique. Eza epima melo ya ngani ya shetani. Ouais, mutele se baranama mujima du longa shine kana mwana wanyo. Soko yoke pa iba bwana mbakoloba ete kaina Ni ba liye benda boss. Bebato nyoso bazolanda. Ba liye benda boss. Ba nyoso bazolanda. Bitendele de bilon de doctrine now. Litonga nyoso bazolanda. Bili bilonga shine kana mwana wanyoka. Bakoloba ete kaina sa mwana nyoka. Bali ba dibele meshine. Po bango basobanza. Diba di forever uyikele ni nyoka. Tango ewa za eko sola na. Ba kamanyanga ni nyoka wakimete di fu. Ba yebana kinzoto pe nyoka. Kadi Bible est clair. Zambi kaimo kushima. Udi wambana. Kana mwana wa Adam. Kaina asa mwana ya damu. Nete clair. Eza polele. Bivu ikanyi. Eyokani. Te turimo kulonda abyanyi. Turimo kuitaba abyanyi. Biso tokonzi mawana te. Amen. Amen. 1 Timothée chapitre 42. Mais l'Esprit dit expressement que dans le dernier temps, quelques-uns abandonneront la foi. Quelques-uns abandonneront leur foi. Pour s'attacher à des esprits séducteurs. Pour s'attacher à des esprits séducteurs. Satan lui-même, c'est un séducteur. Ou à séduire Adam et Eva. Et à des doctrines de démons. Et à des doctrines de qui? De démons. Est-ce qu'il y a des doctrines de démons? Quand tu me donnes un chabat de démons, mouna bana bebun tenta. Quel bantu balon de bikondo? Par l'hypocrisie des faux docteurs. Par l'hypocrisie des faux docteurs. Portant la marque de la flétrissure dans leur propre conscience. Oui. Molimo ya nsambe alobi polele boye na ba prophète misusu na mikolo ya suka bato mususu bakontika bondimi na bango bako banda kolanda bato ya lokuta pe mate ya milimu mabe baoyo bakolanda mate ya ndenge wana ya lokuta pe ya mayele mabe bako bunga nzela bato ya mate ya ndenge wana makanisi na ya yango mote na bango ekozika lokola ebende basika kana moto mukanda mwisato nwenda nubala nutegeshi mukanda mwisato ngeze na uje mina sika mukola mukanda mwisato tuyayiluka sa kajinyuma udiwa mbato kane udiwamba ngabala hama nyuma wamba hatoka uduteka mbeyi mukana mwabantu nyawamba hatoka bakutulonga sha wamba bishitata machamba alo bikondu bya kunshikijilu habui ikali bikondu bya kunshikijilu habui. Bantu bakwabune balekela jitabusho jabo. Bantu ni balekela foi en Jésus-Christ. Balamata kunyuma idiyambwisha. Balamata kunyuma ya séducteur nyuma dihambwisha bantu. Nekumayisha ba demo. Nekumayisha ba demo. Demo myanga tedishe da mfumo wabo Satan. Idi to kedisha hambida hamkana mabata matukoso atu yako. Bwalu bombulu abantu. Bwalu bombulu abantu. Badibamba me ya mashimi. Bwalu bombulu abantu badibamba me ya mashimi. Bajiboshi bo mumoyu mukese wabo ne muchamu chane kajilu bantu badibamba me ya mashima ce sont des faux docteurs balonga shiba de bashima ba interpréter Bible bamba me ya Bible kaimwa badinga bantu ni didi azami Paul doit makatona ba munga chwa badinga bantu didi azami to tête de bikla ngamba ba vérité Jésus-Christ doit mais je suis le chemin je suis la vérité et je suis la vie. Polo alobi biso tozalite kati na bato obazote alokutaka siba ya bazolo babosolo po Yesu alobi ngai na zelinzela pe na sali bomoi na zape bosolo. Amen. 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 Teleshe mudi bantu badina. Yoka nenge bato bazokosa. Satan est la puissance qui agira par la bête de la mer, le prophète, le faux prophète et le faux docteur. Shetani nguya na ye ekosala mosala na yango na nzela ya basali ya lokuta pe balakisi yo bazopesa malakisi ya lokuta. Je répète, Satan est la puissance qui agira par la bête de la mer, le faux prophète et le faux docteur. Shetani azali mosakoli ya lokuta na nguya na ye we kotelema na nzela ya elima o ya mai ekoya na nzela ya basali o bazolo balokuta na monoko na bango. Bukola bwende ye. Nguya na ye. Wakabu ya bête de la mer. Apesa kiongo elima o e bête de la mer. Elima e ba. Mwanga tabukola bwende ye. Asunguya na ye. Uruhe shabantu. Apesi bato. Kena makonza mwini mkaini muntu. Kosala mosala sanga kosala. Ba Satan ko apparaître. Po shetani mona. Kudi inga yikwenza mudimu. Akosa pasa na mosala. Uduke bo muntu. Akoluka moto. Muntu
qu'il faut prophète. Qu'il faut docteur. Mais Satan a utilisé. Bon, comment on peut faire ça? Bon, pourquoi le bonde ye? Vous m'avez qu'elle me bantoie. Bon, bantoie dit ni bois. Bantoie be lekele jilo bolele. Balonda jilo wa machimi. Bebe anzambi. Baba ngekele so yes. Mukele ngobutumbi. Waka funi waka bika. Yesu akatamba Satan. Mwana mashada tulengesha. Yesu chulobo chamakana. Yesu ntunga mulungu. Yesu kavula mbedi. Mtoto wangesha. Biblia ni wambene. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Mwana mashada tujidila. Wachendelela. Ufila kachaduli ni bolaba. Yesu akambele mila homu chumuchamaka. Mukele ngoko tuile binu. Ngani wafana Yesu. Mutamba Satan. Kutamba ba demo. Kutamba ba sacrificateur. Kutamba ba prophète. Yesu kutamba Elia. Kutamba Elisha. Yesu kutamba Mose. Kutamba bala mawatelo wana. Kele ngoko tumbi Yesu wakwamba. Chilo buchamakanda. Waku tuile binu. Yesu wakone mikoko ele. Mwena moyo tudina. Hatu de basomba. Tuli mubukala bo wachandela. Yesu mukolo bo abukola. Bukola bo abukola. Yesu. Bukola bo bimena bukola bukola. Wewe ni Yesu wachandela. Udi muchu mwenye wewe. Nous sommes plus que le vainqueur. Tuli muchu mwenye tetu. Bo Yesu wakunazeleta. Uko muchu mucha makana. Yesu wakachumuna. Kikutu dibadi ya reconcilier ni sana. Reconciliation wetu. Mweze kele ko muchu mucha makana. Kikutu dibadi mwena sambi. Mwe barrière. Uva mututalone zambi. Uva kase. Kukurua. Kumuchu muchamakana. Kwamba bo muchu muchamakana. Mbukola banzambi omo. Mbukola banzambi wachendela. Kudi Yesu mwele diablo kawo. Mula di la hanch. Chambe inchinyi. Ba meme kolondelele. Yesu mwana bolelela. Bo évangile ka ikoko. Vandi shinda kwa sema wa Satan. Mais comme Jésus est venu avec l'évangile. Yona du au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole même était Dieu. Et la parole fait chair. Au commencement. De qui et de quoi? Au commencement. De qui et de quoi? Au commencement, c'est-à-dire Mbangilwa évangile. Yona ka au commencement. Pourquoi vous me au commencement? Lui n'était pas là. Yeka boko koto kadidu wambane kuchibangirilu cha evangile cha kwamba kwa lumulwembe yabangi Yesu kutegadi kwa kulesha abantu numva hanyuma tutundule mukanda mpindeo umva mu Yesu utenda mwaba uteleshe litete bene Kristo jina ututuwelele tete jina ututuile tete Yesu ruko nwachibari shamana ushisha kumvone wewe na munatirele to udi odela udi vivre musiri naturel ukadi mu mushaweo kwena wahabula be Yesu amaka chana bahabula ba kadi mana ko mushamba bahabula ba tukadi musiri naturel badi ne macho kumva bomvo brenyo mwambile kale Yesu doit me dire que des oreilles entendre tu ya petsubanga Matthieu 10 Matthieu 17 et 13 tonje kubalana na. Les disciples lui posèrent cette question. Les disciples lui posèrent cette question. Pourquoi donc les scribes disent-ils qu'il doit venir premièrement? Pourquoi donc les scribes disent-ils qu'Élie doit venir premièrement? L'Élie doit venir premièrement. Il répondit, il est répondu, il est vrai qu'Élie doit venir. Il est vrai, ce que vous dites c'est la vérité, qu'Élie doit venir. Et rétablir toutes choses. Et pour établir toutes choses. Mais je vous dis qu'Élie est déjà venu. Je vous dis bien qu'Élie est déjà venu avant Jésus-Christ. Qu'ils ne l'ont pas reconnu. Et qu'ils l'ont traité comme ils ont voulu. De même le Fils de l'homme souffrira de leur part. De même que le Fils de l'homme souffrira de leur part. Les disciples comprirent alors qu'il leur parlait de Jean-Baptiste. Les disciples ils sont découvrir qu'il parle de qui? De Jean-Baptiste.
Nasima bayakoli batuni Yesu. Oui. Bongo pona nini balakisi mibeko ba ete esengeli Elia liboso. Oui. Ye azongiseli bango. Ya solo. Elia sengeli koya pona kobongisa makambo nyonso. Anobedi ni machibatira taso bonva senyama. Udiba nudinga nenda hambele matukoswa. Anu omuntu c'est très bien. Bakuvoma bonkali mubwe. Kali mwabo mukola mpinde. Baku détruire de mashiba abantu bonso. Kaka soko yo kinga malamu na komine sika ko. Ya solo sengeli koya kobongisa makambo nyonso. Kasi ngai na lobi na bino. Eli asi ayaki. Bato bandimelaki yete. Kasi basalaki ye ndenge balingaki. Ndenge moko pe bakonyokola mwana ya moto. Bayakoli bayoki bongo. Bayako yeba ete alobaki pona bango pona Yohane Mubatisi. Hani nyisha kwenu wangatano toto. Bakari bako chimi ko mwambi pe chiko mika ndabo inifo muyisha. Simeme nyisha. Awana zote ya usoko mate. Dictionnaire biblique dia kidu bi kila moko. Dictionnaire. Kidi ama ko silete. Kadi hani nyisha kwenu wangatano toto yakolo kasa. Bayiji bakamukongane. Bafungi batu bambile chinyine. Budieli mbokulu. Budieli anabu mwakuja anjile kulwa ikumpala. Oui, problème écoutez-moi. Problème wa Eli. Il faut très capital. Il faut discussion kala bolo bo Eli. Eli ekimbu banga le luto. Dinge boko kwambila William Branham udoambe même qui Eli. C'est lui la lumière du soir. Udoambe même qui la lumière du soir. Qui faut bobindi leo. Même qui Eli okarimana kolo. Qui faut bobam bela kwasa mulu batotabikashi batumbisha zana. Na kumbaba bolo bo Eli kimbu banga le luto. Bolo bo Eli faut discussion kala. Ba yidi di bo Eli bo fa belonga shabaskri. Ba falsa ba konka Yesu ni ba fundi baba mani Eli vo makundo kunu tumvuje Eli small bo tunyanko Yesu ni tukufiri ni Eli ya ngani udi bamba kuni makanda wa zambi kunu umfo wetu kunu umfo ozoyo kate teleja we ndingambe ni mu Branham bari ba mani Eli ya Branham ba Mohamed c'est la lumière du soir Yesu enda étoile du matin étoile brillante du matin mbaba fuila nkwase ni sana kibino bomvo bobuto ndingambe Branham ni Yesu mbaba fuila Jésus dit, je suis la lumière du monde. Branham dit que je suis la lumière du soir. Il y a des lumières. Tout ce que je comprends, qui est Eli? Yeye wakanda munane. Bulalela. Eli ya ujuulwa. Eli ya ulwa. Ni alongolola bintu byonse bumwaka jibijambe. Ni alongolola mali onse mwaka jibijambe. Kadi mema njino ambilene. Mema njino ambilene. Eli ya wakamana kulua. Yesu nyawo ambeni hangari mwima na mema. Ugari mana kulue. Kabaka mumanya to. Baka mwenzela bwalu bwakaswabo. Bakenza bwalu bwakaswabo. Nungu. Neba kemesha mwana wa muntu kabiji. We. Ashisha bayiji bakamanya ne. Bayiri bakajungula. Yeye udi utwambila bwa Yohane Mubatiji. Bayiri bakajungula ni udi utwambila ukari mana kulonganya. Ndeba yeko ni baeko so anji ni de la web di presenya chi baka jungulule ni uduto ambila bwalu bwanganya bari bade kufrida mbanganya wa nonga shi Yesu kimutele ye yona to moma nkimo tu ya iko lumière du soir Malachie chapitre 4 verset 5 Tango Yesu apesiri la kisi alobaki na bango Malachie 4 verset 5 bangonde baeko sosola ete asolo bapona tina ya moyeni Yohane uduba jimesha ba konfa kabile mokanda to. Voici Malachie 4 verset 5 tu ya nguluka sa. Voici oui je vous enverrai Élie le prophète. Je vous enverrai Élie le prophète. Avant que le jour de l'Éternel arrive. Avant que le jour de l'Éternel arrive. Ce jour grand et redoutable. Ce jour grand et redoutable. Monai. Eyo. Nenu tumina Eli ya mu prophète. Ninu tumina Eli ya mu prophète. Jambeji jitu kuja Yehoka di janji kulwa. Kitu kwa jimene. Eyo. Ne jijiji kwa chisha bantu bowa. Mwambi wabwal. Muntu kabedi wa chulumbu. Malachie ni profesi yende. Malachie muntu tajishi. Malachie njawa ambani. Ndinu tumina Eli. Yesu ka imanji kuloto. Ditu kudia Yeho. Kedi anji kumana Eli ya nalo. Pindiu haji ashajibu kukadi bantu badi presenter tudiba Eli muchikondo chakalalachi kiba payiri konga bu Yesu muto yambele honswa abani ke ba Eli mukelenga kuno tumvuje kuni baba mbabo Eli basikiri bamba to shambele honi Eli mbafunda nukubo achini mukelenga ke mukelenga ko bambele ukari mulo wakashari ka bintu byose
bantu ka baka momanya mudi bomwe baka mushibeya mufaba mushibeya na ba shibeya mema kibob kumene mufaba kwa seyona mo baptize mutu urutambela ba Jean Baptiste kimonje kwamba balto kana makuta na amen yesu unita bini amen zameno sa Yesu avandi na mayekoli na ye bazoko soana kati na ndako ndeba misusu bawuti libanda balobi ete makelele za libanda makasi bazolo bapona tina ya Elia wa esengalaki aya yambo yo oya nde Yesu alobi na bango ete Elia silaki na koya kasi bino bososolaki ete bososolaki pe makambo na ete kasi asalaki mosala na ye pe anganzamisaki makambo nyonso nde sima bango be kososola ete azalaki koloba na tina ya Yohane Mobatisi amen kataka ye mutu amen amen pindi tu ya imu je menasika mu Bible tu as impini Luc. Chapitre 1er. Le verset 12. Tonne 14. Quand on a tableau to. Tonne de tout ba yeli. Luc. Luc. Chapitre au kumpala. Verset dit comme nous bibi tonne que nous muita. Zacharie fut troublé en le voyant. Oui. Et la frayeur s'empara de lui. Bidibana benza musike chuano wele no de babimanya hakabweli muzu ba kufila mula mdomo na mwanjo mume na kumpala kwenda uri mwambele Zakari mana bone mone tuli bakutana mana mudo la Paulo bokola shala di ni nguchi malala ni salange mudashima amen gloire au Seigneur kavumana kuno ambela kumpala ni chena kusensa kaje bakulala hadi mun tempelo uruma na manje lo muima na do amani zambi mukunanga maka je bana mi telefone ulela mwana wa baluma umenye kedine ne Jean tu yako mais l'ange lui dit oui ne crains point Zacharie ne crains point Zacharie car ta prière a été exaucée ta femme Élisabeth enfantera un fils le fils et tu lui donneras le nom de Jean. Dieu ne devait pas dire d'exister mon famille ou pas Zacharie. Dieu ne devait pas dire fuma mudul. Nzambi winyi kama wana jina kadi muchota cha ninkuba mukash ninkuba mulum kawidina jato tuyako. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse. Oui. Et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Tango Zacharie amoni. Tu as dit 17 ouais. Ngami di ton mu 17. Car il sera grand devant le Seigneur. Il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira ni vin, il ne boira ni vin, ni liqueur enivrante. Et il sera parmi le Saint-Esprit, oui, de le sein de sa mère. Oui. Il ramènera plusieurs des fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Oui. Il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Élie. Ah, il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Élie. Il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Abraham. D'Élie. De qui? D'Élie. C'est qui? Qui est cet homme? Moi je le vois Zacharie. Jean-Baptiste. Moi ne vois pas bébé là. Moi ne bana ya kumpala ne bukole ni nyuma bia teleje mo mangale weo prima chido kuyomvu. Tiako lokasa. Tango Zacharie amoni ye abandi kolenga pe ayoki soma mingi penza kasi angelo na Yawe alobi Zacharie kobanga te pamba te nzamba yoki losambo na yo mwasi na yo Elisabeth akobontela yo mwana mobali okopesa nkombo Yohane okozala na esengo mingi pe batu mingi bakosepela pona mbotama na ye ye akozala moto monene na miso ya nkolo c'est ça akobanda komela vino te Thomas sanga ya makasi akotonda na molimo mosantu banda libumu ya mama na ye akozongisa bato mingi ya Israel epa ya nkolo Zambe na bango akokende liboso ya nkolo na nguya mpe makasi lokola profete Eli akokende liboso ya nkolo loko makasi lokola profete Eli lokola profete Eli kimbimvuika Nanjua mpuni machukino wumvu. Hesha matamba bale hende. Toma nikumvu.
muchima wa Zakayo wakahanjika akamumone ye bobo akamukwata kadi mwanshelu wakamwambila ne Zakayo kuchinyi walubu abakumva kulomba kwebe mena ukashwebe Elizabeth nalela mwana ne umwinyikane yone wewe ne wikale ne Jese ne disanga wena kala ndiyase ne disanga bantu babunyine basanga bokwabulo kule jibo kwenu bantu bamene basanga babalu baba yeye ne ikala muntu munene kumesu kwa mukalenge eyo kalubyende mvinyo ne bintu bijibi kwatangana mena yeye ne ujibo ntentene numa mwimpe jambeji mamu wende kayimwanshi kumulela mwana ujambatise na ujibo ntentene nyuma mwimpe mumende kayimwanshi kwenza bicha kumulela yeye ne akujimusha michima ya bana ba Israeli babunyi kujimukalenga nzambi wabo eyo yeye ne alokumpala kwende ne nyuma ne bukola bya Eliya uyakumpala kwa mukalenga ni bukola nyuma byanganye bwalu bwa kuyingisha michima ya to tukadamana kumva chituvo tukeba twachechi turi wewe umumvo heba urimo kumva ne Eliya uri bambanganye to ndi nkonga ni hadiba ndabato be mukando ndo utahanka ya mukando ndo ndo ndamana ka yawo wewe umumvo ne Eliya nganye wachikondo echi nganya house Yesu Kristo telesha iba kwetu mokanda yango mokozola badi baba ni Eliya uyayo bina bango Eliya yakipe asali mosala na asilisi kasi bino bososoli yete babomaki ye loko aya kufaki ndenge mokonga pe na kokufa nde bango baye kososola ete moto o basakolo ba Yesu azolo ba nepo na Yohane Mubatizi amen sikiele ututende tukebo bokomanyeni Eli Yesu mamwele henda lukongo bayidi bende ya apostle kaba yibonje kumvuni hambe luhoswa turi ba Eli kibobo kaba ni Eli wa uri bamba ngai pindi mukanda ngwa ushali ko ni to bafo bame ni wale kiboni inyuma ni bokolo bya Eli Jean Baptiste kali pindi Yesu ukali wimana muri longa sha bakusense Jean Baptiste pindi tututeka Yesu kaluteka Jean Baptiste mutu droit wewe ukunu umvo wewe uturi tulonga sha dihanga dihambe luhonswa bara namuri dambe ndeli prophet ya kwa America ni turi ba Eli ba kwe kunu kwa azini turi ba Eli tutuke mo kama ni Eli verite mukando wanzambi ruwamba chin bakumba sanyama wa Satan mudi ngabantu babo shetani tuyai tukasa tubala 17 13 tuyai tubala chapitre 11 verset 10-11 tuyakulukasa car c'est lui dont il est écrit voici c'est lui donc qu'il est écrit qui est yori bofunda. Voici, j'envoie mon messager devant ta face. Pindi muona ni mwa malashi. Dihanga kufunda bidini lutatu. Bari ba malashi muambe ndintu meedi ya kumpala kweba wewe. Bwako muna makulongolo la mahali. Na kudu wambe ni ba kafunda nne. Nintuma nganyitu yakus. J'envoie mon messager devant ta face. Ndintuma messager wani kumpala kweba. Pour préparer ton chemin devant toi. Udu wakule mpindi kibukelenga Yesu. Ndintuma messager wani kumpala kweba. Bakulongolo le yijila. Je vous l'ai dit en vérité. Je vous l'ai dit en vérité. Parmi ceux qui sont nés de femmes, il n'en a point paru de plus grand que Jean-Baptiste. Cependant, no kena koko Mosa kena kwani Elia kena kwani Elisha kena koko kwani Baba Amerika kwena watamba Jean Baptiste Yesu wani ye bantu boss. Cependant, le plus petit dans le royaume des cieux est plus grand que lui. Tuyago subala moningana Pamba te Yohana zali moto oyo bakoma boye Nzamba lobi tala na tindi ntoma na ngai liboso na yo pona kobongisela yo nzela na lobi na bino ya solo na kati ya bato nyonso Nzamba asala moto te aleki Yohana Mobatisi kasi na kati ya bato ya bokonzi ya likolo moto ya suka aleki ye. Eu nyeye wakafunda bune. Eu kiyeye. Eu ngani. Kiyeye. Yesu nyau toka shwa ameni. Yeye wakafunda. Yeye ngani. Ye udi Yesu ameni kiyeye wakafunda. Yeye ngani. Jean Baptiste. Mona.
Njintuma mukenju wanyu kumpala kwebe. Njintuma mukenju, ce n'était clair. Dit que vous banto bahang. Bible dit clair. Bible qu'elle dit contredire tout. La Bible dit c'est la lumière. Bible dit tout un château retour. Banto be dit qu'elle avait clair. Bon, je sais mukanda wa 2 Corinthiens chapitre 4 verset 4. Ou doit me banto ba kafofo jabu mesu. Ko nizambi wa chikondo echi. Ba kama dit que dalu mulu. Ils sont aveugles. Tu as yeye na longolola njila weba kumpala kwebe. Yeye na longolola njila weba. Elle a déjà bâti son loi. Ou doit me longolola njila mukale. Landa cha bibo bongo bionso. Kurina michima yenu. Ni tabusho lwa kwenye bakwanyi. Chani ni bwaka ni bakusonsoma, bakusona shambe sabate bien. Uduro hanyima ni muntamba men. Ki yeli ya Jean Baptiste wenda wemba. Kurina michima yenu. Ni tabusho lwa kwenye bakwanyi. Jean Baptiste wenda welembila. Muvala mukaba wachisa bacha kameli. Udiabuichi, udenyama ya mpasu ya mikumbi. Kavodi nshima, kavono sikire, kavodi bintu biko. Muntu wana mulumao, kavono malufuto, ufano muchusuku, wenda welembila. Izale na mshima kuyeyi, bakatanga Jean Baptiste. Batasanya ma wenda, bakwa mene bantu kuri mukele. Jean Baptiste mukele wa kamba Yesu. Yesu wabutu Yesu wachijila. Yesu ni bulele Yesu ni moyo. Tango yowana mutatu. Bulele njinu ambilene. Munga chimwa bakalela buku di bakashi. Munga chimwa bakalela buku di bakashi. Kamu akubika muku abu mutamba yona mubatishi. Kamu akubika muku abu mutamba Jean Baptiste. Kadi uji mutamba bonsu bukese mubukalenga bwa mujulu. Uji mumutamba yeye. C'est net clair. Isapolele. Qui mutu tubi que le prophète c'est un faux prophète. Faux docteur. Tu tubi que le prophète mon enseignement c'est un faux prophète. Amen. Amen. Prophète Yos. Jean Baptiste. C'est un faux prophète. Il continue à toujours à prêcher. Il continue toujours à prêcher. 13-14. Car tous les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean. Et si vous voulez le comprendre, c'est lui qui est l'Élie qui devait venir. Oui, c'est lui qui est l'Élie qui devait venir. Pambate liboso ya wana aya mibeko ya Moïse pe ba prophète nyonso bazalaki koyebisa ete Nzambe akocha bokonzi na ye bondima to bondima te Yohana azali Eli oyo balobaki ete akoya. Mais c'est clair. Isa polele tembenye tembesili ba prophète ne mikenji ya Mose. Oui. Biakamba malu alika imanji kulwa tone. Bamba malu alika manji kulwa. Tone akalo yone. Tone akalo yona. Bino asokumuita buja. Bino asokumuita buja. Uji Elia. Uji Elia kwa shika matamba somba hashi. Uji nganya. Kwa bwana bikola tutando gashi. Beta mololo makasi. Uji nganya kieli. Oyo nde Elia. Kadi nuvo ni faux enseignement. Faux enseignement et fausse prédication. Il a cassé Gouta. Bantamba di approprié titre wa Jean Baptiste bamene c'est nous. Peut-être que le évangile Yesu. Bato bazu esika yohane mobatizi balobi biso nde to ya liboso na Yesu. Lumière que tu ibirito. Paul les alakami balete. Il n'y a pas de lumière. Paul les akami balete. La lumière c'est Jésus. Paul les ali Yesu. Il dit que je suis la lumière du monde. Yesu azal Paul ya mokili. Quand vous lumière ibirito. Ezana Paul mi balete. C'est que Jésus Christ de Nazareth. Kaka Yesu Kristo Nazareth. Dieu dit bambala Yesu maboko Shimeona. Tango Yesu bamemaki e pasi. Shimeona de prophétiser wambana. Simeona sakoli ya lobi. Bantu bakadi basomba mudi ndibo lufu. Bato bo bamona kina kati na. Ni babisa mbebe abenda. Ba kama na munya. Bamona ki Paul. Munya okutemele bisa mbebe abenda. Paul ngali pona. Baba mulufu bomu ko mulufu. Ba bazakina liwa ba lo. Babweni mumoyilelo. Bakoti na bomu. Kanza mbi wanyi. Meso amanye luhando. Ludi mulonga lelo bonse bahabula ba. Leke la kubuika weba. Tika mosali na. Ayeta la la. Akende
na kimia ki yesu wabutumbi wachijela nde yesu ya nkembo kudini ya budi anjiri wende ye yenda za mobandi ne messager wa yesu motinda mi ya sa c'est Jean-Baptiste eza yohane ki mobati wakala bakulongolola yenda yakipona ko ba yesu kulejibwe ko yesu abotama yo wakati anjila kumpala ya yakiliboso bakashibe Jean-Baptiste baboma ki Jean-Baptiste yesu ndi wakula nde yesu azuro kubonso bakalela bo na bainyoso kudi babotama bakaji epana basi kakwena otamba Jean-Baptiste moko taleki yohane mobatisi pindi Jean-Baptiste uri wimani yohane batisi aya telemi mikenja Amos mibeko na mose ni meya ba prof mikenja Amos ni prophecy ba prophète pe masakoli ya basakoli bidi bisana Jean-Baptiste ezokuta yohane mobatisi ache baka hanyuma ha Jean-Baptiste na sima yohane mobatisi nyonso hanyuma ha Jean-Baptiste na mokongo na sima uri wambana alobi a partir wa Jean-Baptiste wuta yohane mobatisi bokala ngo mudulu bokontina likolo banyengi badi babunyanku bukol bato bakokuta kuna bakobotola kuna babwedi badi babwele kubukola bato bakokota kuna bakokota na makasi tete babisambe babeni biso bato mabota ngani hava Jean-Baptiste kayima koledi bo tango yohane mobatisi abota makina bo kuimaka jijei pona atelemisa katu vuma ko mana sambe to tulinga komona nzambe katu butubele mu temple to tokai kokota na ema zambe tuvutu mwene hengi nzambe tanga komona ele wal wapi tetu baba pona biso swaga de katu ni zambe tozaki na nzambe katu boni Kristo tozaki pe na Kristo tuvo byenyi kumilai tozaki bapaya tuvo byenyi kubihungidi tozaki bapaya katu baba Kristo to tozaki ya Kristo te katu inzambe tozana nzambe katu ena molai tozana bilaka michi ya chisuku Bantu bachana. bato pamba ba four type bato pamba bavanzabi kainabo bwa ba on nzambe zalina bango mosala kati te Jean-Baptiste walulele tango yohane mobatisi ba ko twambile ne palo bana biso chinkungu sanga bilendi mokutana nisina bato chinkungu sanga bilendi mokutana nisina bato c'est-à-dire rassembleur dia mokutana nisina bato amen amen musangisho wabantu mokutana nisina bato wabutumbi wachijila ya kembo ya budi nyamonta mo misamba cha yoda elemenko sina yuda mulekele wa kwamba kubantu malamu koloba na bato uri mutamba buloji wale uri mutamba chanda wale kisola yesu uri atende bafalangisho wa mulambo yesu wasa malamu ale kiba kasina uri sombe ne basangisho ba mulambo baba biba sangisi na yesu uri wende ne bafala sa yesu atambola kina bato wende ne bantu bo atamboli na bato kai kansonga songa ana kopona pona te mulu manyamba ulwana mobali penza ndimo ya bakulongolo njila wenda pona kobongisa ndimo ya bakulongolo njila pona bongisa wa mulu manyamba yesu ya mobali oyo kiye Jean-Baptiste ndi yohane mobali wamba bwa yesu asona bapona yesu ndi wamba ne yesu alobi kwa ko Jean-Baptiste pona yohane mobali kakwena wa mutamba to mosusa leki balo ba Jean-Baptiste pona yohane mobali kimaba di chanda kimuru waba di chibari chukuri mukila ne esika eteni ha Jean-Baptiste na yohane mobali kimaba di chibari chukuri ne mukila esika eteni Ancien Testament boyongani mwima kacha hanyuma Jean-Baptiste etelemi na balo ba Jean-Baptiste kibulo ni loi kibuyo ni prophétie to Jean-Baptiste mutu adila bato évangile amemedi bato sango malamu l'évangile c'est la puissance de Dieu esanguye na nzambe l'évangile sango malamu mutumbi wa nzambe wa mudu kembo na nzambe évangile sango malamu bafafo batabala esabalola tuma matokula bamimi prima chiriumva basama bos bali bonde hibwa bali baswike bamunkano mumini ngamba yesu wachitela waishale kali yosi ni matamudina da yesu inyololo nyose kwei na kombo na évangile sango malamu bali bamba yesu bakoloba yesu évangile sango malamu wachitela waishale yabula isa évangile sango malamu jela wadulu wakangu nzela ya lolo évangile sango malamu bafaka bayibana basambi bazalaki bana bali bala bana basambi lelo komi bana bafaka bayimokudi ashima bakoke kolia moteke bali ada ashima lelo kolia moteke bafaka bayimokulala bakoke kolala bati balala lelo kolala le wa évangile kona sango malamu bafaka bayiditalala bazalina kimia balanga tayiditalala boso kimia chanza mwanda muna loboko akobalola ha Jean-Baptiste na yohane mobali nouvelle méthode lolenge ya sika chanza mwanda muna loboko ha ebalola Jean-Baptiste wimana tango yohane mobali ja wamba wa yesu yohane mobali sazolo bapona ukele yesu ngwa chanza mwanda muna konza loboko ebalola ma mais Jésus t'aime Jésus t'aime alingi yo Jésus t'aime yesu alingi yo yesu mukunanga we yesu alingi yo mwananye mwana nasa wendeni mapapa atota mwana nasa mkaleni meni mabola ata minu nasa wendeni zakakumakasa atota mwana bakama Jésus t'aime yesu alingi nasa wemukala mulanga yesu mukunanga wakakufuila wakafuba bali bwe wakafuka muchumu chamakana yesu wakakenga bali bwe yesu anyoka mapona yo kakwena mukwabo mosusu azaki mutu angisho bantu neza mokuta ni sabatu nous avons un seul médiateur tozana mokuta ni le médiateur là c'est Jésus de Nazareth sali yesu Nazareth Bible dit wambene Biblia elobi l'homme mosaïque mobeko ya la loi mosaïque mobeko na tango mosi uwe mwenda masai soko sali ekobo batutani mababa shibe bakobeto uwe mushibe mugenjo wa almingu soko bomi
batutane mababa shibeya kari yesu mulwa yesu ni wambane bana kanu enjibibi kari na shibese bibi muina mais vous avez un avocat auprès du Père. Qui est avocat? C'est Jésus de Nazareth. Quel est Mutumbi? Mwagwiri wabantu. Udikubo kudabala madasa. Mukwate bilongo da mashi. Il plaide notre cause. Udu intercéder. Moi culpabilité wetu. Yesu. Udi substitut. Il est notre substitut. Il est notre avocat. Oh Yesu Mutumbi. Mulenga lo kwamba kuba. Wakutu ile binu. Yesu akona nemikoko. Yesu yakoguma mbele. Bali bwa bitu amudul. Bali bipona biloko. Yesu habuloba. Ndimi Yesu to bindi Yesu bitoha. Bindi bitohanshi. Ndimi Yesu yamba ne. Adi Yesu. Kaka Yesu. Udumukale. Asama konti. Zoni kutumbe wazabeta. Kina na bokonsanza mbetata. Wakwamba Yesu. Yakolobeza Yesu. Wakwamba mwachijila. Yakosakola ya buli. Ukele ngoko yemena. Bokonsakolike. Ukola budada bokwa. Nguya mela kabanguya misusu. Nani wanjinga mema. Nani akokosa. Mama kulonda abantu. Pona landa bantu. Nani wanshima mema. Nani akokosa. Mama kudinga mbo mema. Pona kosa manga. Bakalonda bantu mema. Nani landa bantu. Bakanga ba prophète ba chikondo echi. Na ibina basakole. Jésus est plus que le prophète. Yesu aleki basakole. Hekala Jean Baptiste. Soki yohane mo plus que le prophète. Aleki basakole. Bambi mwabao. Bantu verset 1 il est plus que le prophète. Toyoke singa balobi aleki basakole. Kuna mbala kumwabao. Lui est plus que le prophète dit. Vraiment. Hein? Il est plus que le prophète. Il est plus que le prophète. Il est plus que le prophète. Mais qu'êtes-vous allé voir? Un homme vêtu d'habits précieux? Oui. Voici ceux qui portent des habits précieux sont dans les maisons de rois. Qu'êtes-vous donc allé voir? Un prophète? Oui. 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 Vous dis-je. Et plus qu'un prophète. Et plus qu'un prophète. Oui. Et plus qu'un prophète. Il est plus que le prophète Jean-Baptiste. Évangile fois toi. Prophète osikine makumu mvoto. Udi mwede ta. Hachiri yoko ni ma prophète. Jean-Baptiste kama ni prophétie. Mulo ni évangile. Yesu ni mwambene. Il est plus que le prophète. Udi condamné Israël. Udi condamné. Muchiel hanu vabaya. Bakatangela Jean-Baptiste. Bakuma ne bilambe foi muvo alany. Bakuma ne bilambe foi muvo alany. Bakuma na masela de nyongany. Ndai no ambile yona. Lomu ni palo lombi boa. Bafafo batabala. Suma matokula. Prima chiri umva. Nene prima chiwe. Yona wetu. Yona wetu. Mutamba prophète. Yona wetu. Yona mwana abudi Yesu ni kama yona wetu. Yona ni prophète. Maria ni Elizabeth bana ba muntu. Maria na Elizabeth bazali bana moto. Chini kama kumvisha wewe uduhanga. Yona wetu teto kadi Yesu Muhammad. Yona udutumbisha Yesu. Yesu tumbisha Jean. Yesu du wambane. Kako ni mutamba yona. Yona ndari wambane meme. Cheni ni bwaka na bakomba shinga ya bisabat. Meme di kuishi. Budi nabu bako tumba. Budi nabu mema bako he. Yesu enda wambane to. Ba munuma mutamba ba prophet. Yesu azokumisa Yohane Mubatizi alobi moto aleki Yohane Mubatizi zate. Yohane Mubatizi pa yeko kumisa Yesu alobi ngana zata na bolamu te yako kangasinga ya sapatu na ye. Azokumisa Yesu na tango na ye. Yesu pa yeko loba ete waleki Yohane Mubatizi azalite. Amen. Amen. Jean-Baptiste. Yohane Mubatizi. Mwana bani Yesu. Ndeko ya Yesu. Wama mwenda mkwa. Ya mama kulutu na ye. Kuze wende ye. Mwana Yesu nyawo mutumbisha. Yesu azokumisa. Uko zambi muri mwenza bwala. Yo kanza mmenenga salili. Kwa ngata wa mukulu ni wa mokonya. Asi ya leki pe ya mwana. Kuba habalo bwanjira obukele ngo bamudu. Asali bango bato ya mosa. Yona wimana mo rompwe. Yohane Mubatizi atelemi na prophétie yos imana. Prophétie imana. Masakole telemi. Lo imana we. Mibeko telemi. Chaza mwanda mona. Loboko balola. Wela mukana wakale. Akoti kana kati ya kana gale. Vinyo ujika. Vino esili. Bambela Maria ne kapitone ne vinyo. Balobina Maria to ana vinyo. Maria wambela Yesu ne kabene ne vinyo. Maria lobina Yesu bazana vinyo. Yesu wambela Maria mukashini babaluka. Yesu lobina Maria na zano likambo nini. Maria wambela bene fete ne. Maria lobina bakolo fete. Fete ce qu'il vous dira. Bino mosala oya koloba na bino. Noeta chano wambele. Bosala oya koloba na bino. Yesu ka mwambela Maria bo. Yesu lobina Maria likambo. Bato bimena kupala kwa Yesu. Bato wana batele
uja imilondo tete ni ma botondisa bambeki mekena mai haribu uja kushika tango batondisi bilo bari bamba Yesu wambane balobide so anga taidi kofo bozo kopo ta haima yeri mu milondo botoka mai zakati na heshai protocol bopesa mokambi anchi kulabula tumwa waza likola fete protocol undo ha mokambi ya fete umvo butamu amelia yo kisukali umvo butamu ayoki kitoko sikile sukali evangile elengi sumbutamu sango malamu evangile sikile sango malamu evangile ulilengalela ba sango malamu evangile sikile mwela sango malamu sukali pona bari bamubikela ko petelo bazobe ngwe pa petelo mebela eza miliki ba profeta mbikela ni witch basakoli balobeza mafuta evangile sango malamu bambikela shimbelenga la yakho bakobenga nguza Paul libikela mebela melenga la yakho no Paul alobeza mai kitoko akomela c'est l'évangile sango malamu unokumva to oyokite pindi protocol likonko mana mariage ni bintu bilenga uhabantu kumpala bintu bibi uhesha abantu kumpala pindi tuitodia bintu bilenga hanyim mvinyi mulenga vomusoko kelechi hamuto kuto mvinyi kaba manye kuva mvinyi mufumato kimwabo de changement kichichima cha kumpala chezi Yesu mukana wakalela changement wa ancien testament nouveau testament Yesu banga chanza mwanda mona bangulonga shaba moto azalaki ko kamba feti alobi biloko kitoko boye bopesi batoti liboso pona nini bosi biloko mabe bopesi liboso nde esika loboko ebalolama ebandi ko bandela ya sika to sango malamu ya sika elongwe tosi bolongani ya sika amen amen. Des rois, des chroniques. 18, 20, 21. Et un esprit vint se présenter devant l'Éternel et dit. Un esprit vint se présenter devant l'Éternel et dit. Moi, je le séduirai. Je le séduirai. L'Éternel lui dit. L'Éternel lui dit. Comment je sortirai, répondit-il. Oui. Et je serai un esprit de mensonge dans la bouche de tous ces prophètes. Oui. L'Éternel dit. Tu les séduiras. Et tu en viendras à bout. Oui. Sors et fais ainsi. Bongo molimo moko aye liboso ya Yawe pe alobi. Ngai na kokende kokosa ye po abunda. Yawa tuni. Ndenge nini okosala? Molimo yango azongisi. Na kokota maloba ya lokuta na minoko ya ba profete nyonso ya Akabe. Hariba ambane ndimfila maloba ya lokuta. So ndimba hechilonga chedi amafi. Sinintega me ya amashil. Bakuba kwata. Wabadishinda tu yako molimo nyonso azongisi na koncha maloba ya lokuta na minoko ya ba profete nyonso Akabu yawo azongisi alobi mayele wana ezali mayele ya malamu pona kosala kende pe sala bongo ashisha nyuma wakalwa wakimana kumpala kwa Yehova kambane nyuma wabademo ndimu kosomukanga omukabela ku 18 19 demo yonso yakemena kuphela kwazana yamani mana habe muhotabe aba mukunyema ukadi wenza mali mebento tulonda tetu webo muhobo khalenga mushana momwela manje mukende tabala nebulonda wabe kusekelwe ba mujula tumana mwana ni muntu mukola ta mwana uvumubuka bufukwanye uvokuyi udumwambileni bomudi aba muhota tuliba sokodiinga Turbasoza prophet o ne memene ka kule aba ende ko le aba zabi ko men angambila tuchino akenza to ukadi muntu wenu wambe chiko zambi ko mutu wambe chiko zambi ko mutu anu ulonda zambi ko mutu ulonda zambi ko mutu pini prophet o meshimi tula makasa chef aba obena mashimi chef obena ngani obena mashimi ramani hanya mahanya ndini miliya ya bena mashimi na ko ndinga ngate bena mashimi banya ya na Nika boesha monda ma prophet yonso ya ye nawe zebisheni ndimujinga hanga mujinga umveni Yehova mwamba kachini ngamba chamafi uri witaba uyakumvita re mushibeko zambe shavo londa zambe shukula moto na konda ko kamwita bakwa bala kutomache wakambane mema ne mujinga Yehova akamwebejene munyi ni umujinga bishi yeye wakamwambilene nenye nenteka nyuma wa mashimi mukana mwa ba profete bende bonso yeye wakambane wewe ne umujinga ne umwita bukole yabyebe wenze byeba nungu anyi tuta mutumba ne bari musoma ne badi ha chad mwabelene mon frère écoutez Beta koko na lipeka mozae na eloba ndeko na ngai iyoka malmalenga aboshowa makambo penza ya kitoko ya solo munkonkele ni uri mumvo biri bamba bihanye tunela ngai oyoki oyo basoloba
enseignement wa Satan uriyo toni ba prophète. Lilakisi ya shetani ezokende kino na minoka basakoli. Ahaba mumana kutombokela nzambi. Ahaba sili kotombokela nzambi. Nzambi wakati kaba mushindu kai. Nzamba luka kilo lenge nini? Wa muntu we umoko kumpala kwe. Ya moto alongwa liboso. Anba bantu bende ye bavuba hambusha haba. Kaka bato oyo bapengwisa kipe balongoli saki na nzela ahaba. Demo ili ambila nzambi ne. Ba demo na bazolo ba nzambe. Turi tumushibe yelelo. Tokopoma yelelo. Tututeka me yameshima kana baba prophète benda kamera imako miata. Tokochama lo balokutana minoka basakoli na ye kama mine. Nzambi ndali no muhita bukola. Nzamba lo bibokende lo kolonga bino. Ahaba mana kubikela Yehoshafat bakela kwa Yuda. Ahaba sabengi Josaphat tindikelo libanga kaka na isika bango basana posa ko mandeko ko. Tomne batire de delito. Basa penza ba beti ni mbuduna ya solo. Batire de delito. Ba beti mingete ya solo. Amen. Amen. Mbambile no shibele no ahaba. Alwalobina bango bobo melanga kaka. Ahaba mana kusoma bakala ba kumbita. Ahaba vani bango bakomi ko kenene tumba. Kibobo kwa mene kateno mo yetu bebe jeho. Ne balobi tokoki ko kenene tumba teto zanga kotuna Ka nzambe. nzambe omudulu. Nzamba lo. Nene bakakongi ba malo. Bino batuni makambo. Bailonje baba profeta. Bakene ko luka basa. Ahaba okebo mo komanye imalo. Ahaba lingi ko yeba makambo. Prophétiser c'est prédire. Ko sakola ezakolo Prophétie c'est prédire. Lisakole zakolo balikambo. Kwamba bwalo bulike bonje kulwa. Kolo balikambo ena nuko. Kukeba boko meni kutuyaya. Koluka ko yebe sika to. Tudi ni victoire nkato ni victoire. Elonge sato esate. Ki prophète abana kuimana magana kamerani mo miata. Basakoli wana batelemi kama mine inatuku mitano. Kasa 50. Kama mine inatuku mitano. Chef wa butine de Sedekia. Mokambi na bango komone Zedekia. Bariba mwebesha. Batuni. Udutuika uyo mulu. Ya pumbwe. Wa meri yohoro mokale. Abi ya wasantambe. Aba ndintangila. Ahab na moni. We mushibe teno suli ya tos. Obomi bato na sirinyoso. Musoko mushema mulu ni disanka. Mboka teni ne sengo. Mwibidi uhingana. Yami bala ye. We lembila. Abeleli. Udiela bala mumutu. Amiche putulu. Wa meri yek sase quelle victoire. Abi o elonga. Antuka mukele ngaba zambi mukona. Mokonzi zamba lingi. Watu bunu bene suli ya bo. Olongi bato na sirinyoso. Kama na imo kumiata. Kama mine na tuku Bonsu bamba me. Bango nyoso Ano victoire. Kaka yelonga. Muntu wanzambi pomaba. Moto na nzamba. Yehoshafata. Josaphat. Mukele ngobena Yuda. Mokonzi ya bayuda. Uduku hamutu. Aningisi moto. Udu ambene. Alobi. Je ne suis pas convaincu. Nga ntimi penza. Je ne convaincu to. Na sa ekondisa mapenza. Takwina ko profeta mukwa. Tutuna mosakoli susa. Udu mo kwamba kuhendanyi. Akolo bape. Wyogli nyana. Abi ndeko. Nyananyi mulunda wanyu. Ndeko moninga na ngai. Bamba hawe mumvwa. Basolo ba osolo. Chidu kabaka birinchini. Olingi nini lisusu. Yeni to. Ya lobite. Chimuvo bintu ile to. Na yoki penza su. Tukaba kumuntu mukwa. Eza na moto. Toyi tumva muri wamba henda. Toyo kanenga ko. Yeni kuri mwana mukwa. Ya lebesa na mwana moko. Kasombela wakola malu malenga to. Aloba makama kitoko. Tete bari bamba evangela. Biso to sakola. Turi bana nuko na babena mashimi barambelo ha. Sabanguna ya batalokuta o Bari basa bitendelelo. Ba basali bitonga. Lelo ebari bedinga na bantu. Bango ba kosa ka batule. Mubitendele bari bedinga na bantu. Na bitonga wana basoko sabata. Bamba chiri nzambe kayimwamba. Basolo ba on nzamba lobite. Kibobu kwamba na. Nde ba lobi. Itababidi bamba. Nzima kaka. Yehoshafat ni no. Josaphat lobite. Keba ku profeta mukwa. Luka mosakoli mosusu. Yeni mishe udukoko. Ya lobi Mikaya zali. Kadika tuamba malu malenga to. Kasaloba kama kama solo. Yeni aje mubikela ngumvo hanyi. Ya lobi benga yenga pena yokena. Kikumutume ya contre cœur. Nde batindi ye penza kasi Kutuma mu messager kudi haba nenda ubikela mishe. ba pesi motini sango mome misango. Hari messager Kama ufika. mome misango. Uduambile mishe ne. Alobi na Mikaya bohe. Bakweba boss. Baninga no nyoso. D'un commun accord. Bango nyoso na bomoko. Mbambe didile. Balobi lo bakito. Wewe udumumanye ne. Yo ye. Usombele uchubule michuma abakale. Oyo mesana ko buka mitema ya bakonzi. Ukamba ko kumada male. Kende ko ba makamba ki. Uduambile messager ne. Alobi na mome misango. Shamba yoho kichini ngamba. Oh ya wakoloba nenga na koloba. Changambila yoho. Oh ya wakoloba na. Kichini mema ngamba. Nenga na koloba. Chana mwena mashimito. Na mutu alokutate. Hadiba fika. E koma kibango. Aba dida nshekumaleni ko. Aha batuni ye na. Mishe mwana wa nzambi. Mikaya mwana na nzambe. Tuyaka chumana mvita ko tuyaya. Tokolonga etuma pipai tozokende. Yene ndayi. Mikaya lobi bokende. Hadi mika wedi ahaba du wambile mishe ne. To ambile tuyaka chumunani. Ki ahaba mishe du wambile ahaba ne. Ndayi. Tango ahaba tuni e pipai tozokende netumba tokolonga Mikaya ya noli alobi bokende. Ahaba di utangela. Yene to yaka to ko leno ngoto. Ahab kaka o atuna ki motuna wana ekotala alobi te. Ya lobabu ete. Yachin sabotage. Weza sabotage. Udo ndiku chihisha. Alobi na kolapisa yo. Mudina na ho. Na kombo na yawe. Misangu bungu munyi. Mbala boni. Wamba ndidi mwake. Olo bakali lo bamoko. Anu wamba naku. Alobi kaka bo. Chifumunda mwa mishe. Weza laki kati na Mikaya. Chifumuluka. E baluki. Udutu hika. Apumbwe. Pala wendo kudu mwa mwanjelo. Elongine lo kwa ya mwanzo. Udu mwambila na. Alobi na ye. Yehoru wamba na. Ya alobi.
udubulula meswa afongoli miso ndi mwana bene Israel boss namoni ba Israelite muchisukumwa na asamba bapanzani mibumi ni mikoko ndikaidi mbulami lokwa bampate o bazangi mokambi kanwene ne resita kuno ya bozane longa te nous dit de fête bwana kokake bali balutamba kudibeno sulu ya bakolonga bino pa kano kweresire to bakolonga te bantu bato hinga na imutu kwenda bozongisa bato pa na bango mika ahabo bimana kulwa Yehoshafat ndi ngakwambira chinyi Ahaba ngakwambira chinyi mulunda wanyu alabina Josaphat ngakwambira chinyi nalobaki na yo tela cha mwaneo yoka mwana ye mutamba profeta ngabana yibaku 500 ayi ye aleki basakolo ba yewa kama bolu neno hadi meme ilonga ngasha nonwambila abantu ne anu yeye ke wabo shabantu kwela kwa modolo bitekele nto byonso binekeleje yoso iri amba kene amba zambi to wewe pretty much mujimela machi wewe remember this habi mwanga to kuchamu cha mujimu nkwambile verite wewe udube nga verite wanyibema wewe katangela abantu bakwa yo moto kufa mato ine na solo banayo zo chatembe osolo ba bitonga nyoso za libanda basolo ba bosolo te kaka yena solo ba bosolo udiwamba ni yeshadi ilongolamba lonsani yeya umba kumanya sambiri bakai mishongi ni katoleke bibangi la bwana sambe kala tete bokwambile jelo mishongi bokwambile jelo ko lutuka kuyama iko na uyato okono manyine Lucifer baza wenda katolika wewe kwena manyina nku wewe badi ni nomba wa 666 mbanganye lelo tutambanga kutuma na chifulu cha papa chifunda 666 urokole chinyi wewe osolo nini amen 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 mi habari chichi chumukwata chikolo uribikela komanda wabasala bendene anga takoko basala batano sika imwana ni mwele mubuloko kikukwata mishe mundi mukwata kumwana wanyemo benda ba muhulumuna habari wambani numudisha bakode badikeng ana maya dikeng ton hakala mwalukila kimishe kumyanza bya basala benda ba hulumuna muhanu mwele mulu udukudumuka udwamina haba we muhinga na kumvita ni talala len nanga bani hoka na mungambi na di nde Ahab kande zuya lobina mapinga tukumitano baka nga Mikaya we ko solosha mwabu tukadi atuita so ande Mikaya alobina ye yo Ahab siko zo kene na bokina etumba soko zongi na bomo ingana koloba ete yawo alobina ngali loba amen amen we muhinga na ni talala soko zongi na kimi nanga bani yeho na koloba ete yawo kana mungambi na di alobina ngali loba abadi wambana Ahab alobi tutai kantanye bobete ngaye kadi ataye bonya ataye ni kadi kafoka fo saka kufa tona hanga hingana aba dukudumuka wamba ni wewe meso na to munyanga nyineba kato kuma na neba kabiri to Mikaya baluki alobi miso kaka otomona ni na yo tokomona ano lisusu te amen amen pindeo sedike udulondo libilo hoba yanenda Zedekia landi bangu ekutatole mishedi hidi kole kumabeleni ududi ngaba kalenga ba chinyi nyuma nzambi umukuni mema chef spirituel wa profeta kama name 500 bakulo kudi wewe Kennedy shimakana kadi abolo kademo udi wambe kivoni nzambi yeye boba fa bamba ba yabo ba o yasala ki koloba nde ye mwana na nzambe bango bato ya sapolo amen amen udi mo kumvoni diabolo ka tuita bani mema ndi diabolo to diabolo udi ambe ni mema kizambi Satan lui-même se déguise un ange de lumière. Zabolo ndi makateke yende zabolo amilo ngami benga kai. Ngani munu longa chance ma. Na pesa ni na kisango. Akosa. Kanu ni tabani amen ai. Amen. Kanu ni tabani amen ai. Amen. Ni tabani amen ai. Amen. Aba ba ikonvita. Aba kene tumba. Hariba mwana Yehoshafat. Tonga moni Josaphat. Kikwela bumeje ni ngahaba. Nde bango bakanise za Ahab. 30 militaires. Mapinga obazalaki tuku 30 militaires. Mapinga tuku misatu. Akadi metu makudi mukelenga wasuli bo kushiba yeno Ahaba. Bango batinda makina mokonzi na silipo baba. Hariba mwana Yehoshafat kwela meje ni ngahaba. Bango bamoni Josaphat bakanisi yete za mokonzi. Kikuju ngikela bo Ahaba. Nde babelingi. Batuta miketa. Basingi ye basobeta. Kushiba ya Ahaba. Bo muntu ni nzambi. Bo muntu ni nzambi. Moto soka na shaba kumachinganya ataba bo muntu ni nzambi ataba na shamwela bomai moto sana nzambi bo muntu ni nzambi moto na shamwela muchina ataba chena bo muntu ni nzambi na shaba mungu la kubantu chino no ataba singie na batokoto moko kakwane chelelo cha mvita ezate na eloko ya chisakisha oba sebi chini makala ni akalenga we koza na libafu hamidi hebelelo na nzoto na yolelo bo wa makala ni nzambi posoko sana nzambi ndonga cheneno aba no ngata nzambi ni ndonga nzambi watikema Zambi watikema les dieux redoutables les dieux puissants Lwangata Zambi wa makanda Zambi ni bakakala Lola babujuma bachina Yehoshafat ududi la kuri Yeho Josaphat alelepa na Zambi Mukalenga Yeho Yahweh chini muchaza cheba weza na loboko na kakwane ni mwako chinyanga motebi ko boto la ngote unsungila bikisanga mubyanza badi bapita bukola na maboko ya bale kinga makasi
makasi Yehovah wenza jibanto. ya wasalisi batoyo Bari bonka kudi ahaba. bakoyi pana Muketena shemu bole ngahabato. mongete atamoko si Basala iko etabu chichi cha kacha. nde basu kanda pena ya suka Kado ivo mibala iko hangela. bakado balakaki bango esa Kimu sala imu kwa. nde lipinga mosusu Kwambulo buta. azui pena monduki Kutomu juboko. achena loboko Wa chichi. pona kanda Barate. bazangeli Kado. kado Kuku mabuta mumpuko huka. abeti penza monduki wana na poasa Tuta buta mumpuko huka. abeti monduki na poasa Buta kuyabo enda bwense nuku. yango ekezo betaka bachangi Ana masango ahaba. eke kokanga haba Pa. kaka na mokongo Bifo hanya mebihatoka kumpala. wezalaki na nsima ebimeli liboso Wambile mwenda shwadi kalu. alobi na moto Chauffeur wende ne. alobi na sofele na ye Buta bwa tutu bwa mbata mputa mubi. yoka monduki bauti kobeta ezwinga na esika mabe Tusemele kasuluka mai. topusana pembeni ya Basemele ebale. kasuluka mai. bapusani pembeni ya ebale Nyana hotoka mubato mashibi we kanshi. Chinta nchimba chukula moyo. abimi wana balobi elinga kufa Bakumba chidi ya kamba zambi wa mpona mudu. kokokisa liloba o yawa lobaki Mwakamba didi ya kamba mishe. liloba o mikaya lobaki Umuhela wanzami. moko ya nzambe Mwena verite. koloba osolo Pinde ni ufwa. Bene iselele babambilene. Nunu longane nuvite. Fumu wafu. Kindu biluto. tango akufi bato na israeli te batikalaki koto bazobunda bituma balobi Amen. bino bozobunda Anuko mwamba. Anuko mishe mwamba ni. Ngama yibene sele lubino muchisuko. Hampala hamuko na bumiko kwenye mbulami. Lubino uyile. Yohosha fata. Kuangata luebe. Kaa mwana bule mavonya mata. kaka ndenge mikaya lobaki na moni ba israeliti kopaka tambango lokwa bapate Kwa bazali Yohosha fata yeye. Josaphat Tovo unyema. akimaki Bali mbango kuangata asombe ilubilu. mbangu Muntu mulemula. Unyema wende uhidika. moto molai azoki batikali demu kwata Kachiu hinga na kuiselele to. azozonga su na israeli te. Mutangila nuko abuku yuda. atalikake pa na bango na Ni yuda babu di bangabu. na bamemi Ba nguba carte ba officier de carte. Ba lami ba to ba ngamane. Ni babu di bangabu seta babu lami bende ye. babateli na ye Amen. nguba Lubilu lwebe lo lufu. mbangu penza malonga Mubwele muitu bilambe byosu bihandika. bakoti na zamba biloko bilamba nyonso Anu pasu hotuka mu yuda hotuka mu yuda. abimi kaka na yuda Mutangila bakufika kwenda. Banzambe tuma profeta wimana kompala kwenda. ezokoma ye mpa na ye nzambe atini mosakoli akome liboso na ye Udufuma kwe. outi wapi Mema yoho ndisanga bo wewe wanye mema. Kasomba ni bantu bereka bye bye. Kumva maisha abantu reba mema. Buwe kuyikini mala malenga lele ufofo kumvitako. ngai yawe nazosepela te ete yo okende kovanda na esika ya bato oyo baza yanga te oyo kamate ya oyo eza yanga te yo obiki lelo olinga kokufa Amen. amen Uhinga no ntotele. Mvomo folere pa. apemi lolemo libanda nakufaki Hariba mukongole chene nyana wafu. ntango bapesa sango ndeko wana Mufu ampata. Batu wamekana kabali manga tuwa. akufi tembe Pata ni ngama na yima miata ni metuwa mila maa. kama mimi Nene tuko ba yago mitano ba balobi profeta. na makambo Nene ba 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 fota ba ku nani ku kampisa. Ba yaye ku kanganye. Kuma no mangenge bari ba yego ni ku boso bari bala. No telesha. Ni akenda ni masandi ku ntoka kuna balo bonsongo. bino bato bozokende kuna bokokutaka bato na ekobo kuna eloko malongo eza te Amen. amen Ni akenda ni masandi ko. bokokende kaka ekobo kuna Danda mona di amadu ebe di mo evangile. eyano na makambo oyo oza nango eza na sango malamu. Evangile c'est la réponse. sango malamu eza eyano Kumudi di anzambi. eza na loba na Itu nzambe tulonge she. oyo tozoteya Didi anda mona maluos. ekopesa eyano na makambo Machami masu biwa mukalana. ata masumu oza Yesu ni nango. wambene. Yesu alobi. Maintenant vous êtes pire à cause de l'évangile que je vous ai annoncé. sika bopetolami mpo na sango malamu na teyi Biru bino belanga shoba kudidi anzambi. bopetolami na sango Uri nubaka na Nzambe. chanana. Ozobunda na Dita buje pamba. difuma kudumva. kondi meutaka na Dufumba koyoka didi ya Kristo. koyoka mpo na liloba Mwana Kristo. ngata didi. Hadi umugani mulongo shimo ndo shimo ya nuhambe. Tutukumva ni mufu. Karibu muri bantu aba. Bikale ni masha ben habulaba. Fereda vuya masanish. Fereda mwane to mugiriso. Tukari ba nkola moyi. Nashi bi aba to ne na bi bwa. Muntu ka vuwa diabo londa senya ma wa diabo. Wenda ulo. Muri wewe. Ujini zambi tani muntu mwaba. Urenda ulonda kana tubishelede. Uyikalo ndo londa meisha yeko. Ayeko abamwaka boda. Abamama semu. Meisha ba mere. Meisha ba Victor. Meisha ba maseba. Meisha so muntu mani chikosa kuteledi na mwabeo. Bwana ndini muko so de lotot. Alhamdulillah mona tete bino ndana londa. Pasteur yosi de mwanai. Na shongo ni difwa. Masandi kizu bwai. Yosi de mwana shigo mukaba. Ntete ka hamofo. Misho ka fata kwa turbele mani masani. Ndumba ya ndeke. batei to babateli pante oyo moni bazokufa bazokuta lokuta mpo na nini mpo bango bazali basali ya lokuta ekombo nde bazokufa atako bazolata kitoko bamati Amen. amen Diabo lu wamba bwa lu itaba. zabolo azoloba likambo mpe otimi Bali batamba kuno sedui. bazopengwisa Diabo lu tije belu de belu nenu. zabolo osalela baninga na Bakun bino hatula mu ekelezi. mpo na kobimisa bino kati Lu dini belu ngishiba itabu.
Ulumva malo di baba hambe. Bosoka makamba basolo bali. Bali bali normal ku nimesha hambe lu. Basoka mabino na mateya kwesa ni. Lolo kata invitation ya mimi ngai moko ya. Bosoka bambengi sana bisika boko. Wakati nimesha bade bo. Pona koyoka matira bade mona. Wakuku achika kwina. Pona kokanga. Bali bako jenga ni miribi ya byanza. Basoko sawa na misaba. Kini ndabo nimanye mwakwachira bantu. Lesa bole sina. Mwana uli munda bwa bako kwa kumulele binene. Mwana zakati na yoko bote ma. Binene ndo wewe. Kokota na yo. Uri ni vitatu wewe. Uri ni vita ya bu. Karete ereja. Asiyoka. Vita no kacha batulele tuli naye. Bitumba uta babota bisoto sana. Yesu mtu aminene. Yesu alibaki na ni vita. Bwana bitumba. Unudini nukone ni mahabana. Ozali kunya na baimo kili. Kani vita ni yo andeni kwa vita la. Bitumba nini susu yo. Mema mchote ni mwonedi mwamani ndini vita mwoma. Mana bota mina ni bota na yabika sana bitumba. Kani hii ukaba kungondele meni. Nini wewe ni kolo mana. Poli na mjela na wende tena bibula. Pola lobiko kuna. Vita wenge ni mashi. Bitumba za pona ni. Tutu na kani makalena. Ni bako keshi. Ni bako mwamini wa habulebe. Wezalia monili ya. Ni bisuke ya jime bibi. Ni kala baba mjoro. Vita ni mine ne. Bitumba za moneli. Tunaone ni baroshi baba mchite. Kuna na makonzi kama za peka. Hasa mbeleni yetu mangurendo na mbeba ni uruwe mwakutu bonde. Mena wengi nisha baroshi. So utekwe unirika sengale ni rumwaida. Ni rumasengu ni ngai. Chumu utele mwingine ni bato. Mema ni ngapaboloshi. Hanu hii kakala kwe banshe wanyi mema. Urukufira kutule ni makobi. Ni tebo kwa sama na mwana wako kufera na pokipo kwa lomosusu. Mema ni ngapaboloshi. Mana solo batindo. Mamwe kai mwanzo kukulele kukoshi kufuku. Mama boboti na bota kiona mteki ndoke. Haka la wamu wangata. Soki osuya. Chewe chunumu. Ita bakumuji ngamba. Zinaka bandera. Ute ni frene ele muloje kushika. Nakamba wale ndoke sila. Ne hayu ya mafuso lutu muhunda. Tamazo ya mikolo nyoso azotu ngisabiso. Moyango eba muka kubunda kwa. Nakepa na yokule na kebo tungiso na kundisi. Wewe wa moyango eba kwa. Yobo nime pana yo. Bali moyo kumbunda. Wa eko kundisa. Ya hamu chambele cha. Na saa awa ne kebo. Bali na bana basande. Bona bana na. Kwa kudu mukele dilo mashaka bademo. Ina ngopona ni la kisia bademo na. Yu na teta mala babushima. Etondi mekana ngo. Jamu nuru sedura ba. Sambo na zo. Polisi ni seba tu sedura ba kwa. Azo sale na batu. Kibu ni bana batu kwelele munoshi. Ndio mwani watu wako. Batu bali menda basandi. Batu wao sale kwa. Balona mala. Batu bali kufuka kubuizi. Batu wao tena. Bali mateka taba kwele muri sangisha. Zole mapona kwa. Kumbe kwa satana. Kama examine ni. Satana sombele wa kuleni muntu mwene mumuchi mwende ye. Shetani amesema kutu kwa bana motoka. Ana mumuchi mweba wewa. Kaka na motoka. Muwanda kurto. Muwanda kurto. Ezadikati na Satana ndo kuleni wewe. Shetani azolo bana hiyo. Ulena muchi mweba wewe. Asimi motoka. Utazingisha na satana. Zole ni tia. Uliwena mpata kubitu tulogeshe. Ozo cha tembe na ngoto. Pata ni welai. Tembe na hiyo. Kija jumanyoto. Ezako yeba. Mwana wa diabolo. Mwana zambo. C'est Dieu que de Satan. Opengi sami na shetani. Ke udilukuna ni malamalele. Azali kunya na makamba solo. Kinu itabu malamalele to. Antima kama kama bosolo te. Kikechila ka Satan. Ne tinda na hiyo ngo. Baba tu boka mu verite. Bato balo ngwana bosolo. Ba yemu mensonge. Bakota na lokuta. Ba yekungena. Bakota na life. Ba hangela moyo wachendela. Bazanga bo mwese. Ba tu ba foi. Bato bakufa. Ba hangela jakelene. Bazanga ni bakufa. Satan lui sabu kama la ligne rouge. Shetani azokati sana ya motane. Il est impoli. Asapene impoli. Satan est très impoli. Shetani asapene impoli. Katuchi na mtu to. Abanga ka motote. Satan lui ikele ni zambi, ikele ni Yesu, ikele ni banjo. Wela do ba passer boso, ba passer boso ko bokulu na bashi. Aso ananzambe na Yesu na batei nyonso oyo akoisi bango batei wana. Oganda wandege, marka 8:32-33. Voma mendinde borde. Ngamando ko de borde. Il leur disait ces choses ouvertement. Oui. Et Pierre l'ayant pris à part, s'est mis à le répandre. Mais Jésus se retourna regardant ses disciples, réprimanda Pierre et dit, arrière de moi Satan. Arrière de moi Satan. Car tu ne conçois pas les choses de Dieu. Tu ne conçois pas les choses de Dieu, mais seulement. Tu n'as que des pensées humaines. Oui. Tu as des pensées humaines. Azalaki koloba yango polele. Vous lui pensez humainement. Tango Pierre ayoki yango, oui. Abendi ye pembeni pe abandi koloba na ye. Tika koloba boye. Tabana wewe ulubagana chini. Wala nyao loga hambe. Kasi Yesu abaluki. Ulubagana nhoto wala loga hambe. Hanga kwa tono ya. Yoko kombine ni mudese mkile wewe. Kasi Yesu abaluki. Atali bayekoli pe alobi na Pierre na makasi. Satan lombo na miso na ngai. Ozali kokanisa makambo ya Nzambe te. Kasi obele ya bomoto. Tiago. Yeye wakashikuila bantu bonse ujiyeje. Petero wakaeni Yesu. Wakabanga kumubela. Petero wenzelusha. Ogo tengana Petero ubela ngani. Antu kwa kama ya Yesu kwa
Bacalaza, ou à même du vérité, on te connaît les chemins, on est mon mythe. Au Calais, tu vois, comment la bombe à la tigée, mon forfait, pour malade, pour mettre quelqu'un qui est pour mettre un bon malade. Alors, on est les yeux. Envoyez le don Satan. On peut dire les yeux à l'air, voyez ça les choses. Mais ça va qui fait le déchet, il m'a dit que Yesu akachunguluka akamona ibayiki bembe wakabele Petro ne Satana ila ni mahali olubo wekwende welana meji amalo azambi uli welana meji amalo abantu amen amen pouvoir Mama monya alimalumakana alimalelelo sishila jine deba twasegele nibo bolo biko zambe munene muko shabele bo subowa nani yede muchaza cheba shalo na kunikulongela za kale mwa butumele bakana twasegele la jine deba ditumisho mokela Yesu ama tabutumbe fumwa zambe munene wakwamba chaza chabukono chabasama chela basatube mbawo kubikela mbahabuloba mukela wanyi di shede adiabulu di neme nchima bubujitu asenya manza ndwani udutonde shabantu bakateli momene kabene makutumikila kabene makwenza baluko badi baje kare kari kwa kusanga balu flo bantu badi udutonde ntumu bakona muchima akoma nyima kumidi matalo kuno mu zambe assemble mushima nyeyo wo kumpesha wa memu kwata mujimo mudibalo mane bakashe mukalen chaza cheba chikala na musumira bahabuloba zambe bashidile zambe basungila zambe balama ngaso bakomanyina butumbe bakala kurchendele mudina musugile sisto ngazileta aba amen loka shilo Mane tumwenye muri Panyika bonzola mu mbujuma mu campagne ka karika banga le 25 que jikamu le 29 tombe de 5 jours kabanga muri satu que jikamu de selon décision assemblée générale après tuni de sanche da réveil de lukalenga udu wenzeka mu le 6 au banga du 6 juillet, jusqu'au le 9, au 4 jours, bon, toi, je te passe 2 ans, quand tu penses événement, on me dit mon campagne de tout, voilà, décidé. Ah, bah, mais je me sens chez moi, bah, un spécimen, bah, un programme d'activité, tant que tu es mon chien, bon, je connais un mal, un programme d'activité, à condition, où quelle musique je vois, à chaque parcelle. Tout de suite, tu as pas le bon son, à condition. Wani ukale mujiki jabalu ba asha parcelle ushisha kutoambele ba activité miko ikale bakabina tutima kasha activité yon stone ikale ben central basumba parcelle no vuno kwa chibantu babu no hu kanu ne bonvo balo remise wa sha to karba